Lai Siangtho simna nei ni. Kalawte a lian 3 a neu 16. Pilna khempeuh tawh note khat le khat kihilhin kithuhilh unla, na sung uhah lungdamna tawh phatna late, biakna late le khalam late Pasian tungah na sakkhawm un. Na lungsim sung uhah Khrist thu na tengsak phitphet un. Topan a kammal a za a ngai mimal kim tungah a thakin thupha hong pia ta hen. La tu nawn lo inah 41. Aw tungsian mang, na vanzal a na siamsa, sim lei thangvan, maimisuan cim lang e. Tung ciang si-al mu-in thangvan maupa za, na lianna in lailung va bang phawng e. Zaidei aw in lam bang kong pak Topa, limbel sian ma lian si ciang aw, mi za lai-a na minthang hi Topa, limbel sian ma lian si ciang aw, sa bang tanna tulsing gam kuam nim dildia, Zolok tatau in zaidei nau bang aw, huikhi langin Zodam tui zong luang sialsial, lian si ciang aw, ci-in zailang ka aw. Zaidei aw in lam bang kong pak Topa, limbel sian ma lian si ciang aw, mi za lai-a na minthang hi Topa, limbel sian ma lian si ciang aw, tungsian mang in a von khat tang sit lo in hong piak zen paw, lunging gel maw liang in, sisan manpha kei adin tui bang luang in, nong tan itna phat cin tak ngei kei ni. Zaidei aw in lam bang kong pak Topa, limbel sian ma lian si ciang aw, mi za lai-a na minthang hi Topa, limbel sian ma lian si ciang aw, nuaisim lei-a Jesu tual bang kik ciang, kei hong la ding. tua hun ciang mi bang ci ding, Topa liansi ciam aw. Zaidei aw hih lam bang kong pang Topa, limel sian ma liansi ciam aw. Mi za lai-ah na minthang hi Topa, limbel sian ma liansi ciam aw. Tung sian mangin a von khat tang. Tung sian mangin a von khat tang silh lo in hong piak sian pawh lungin gelmaw liangin sisan manpha kei a ding tui bang luangin nong tan itna phat cimtak ngei kei ni. Zaidei aw hih lam bang kong pang Topa, limbel sian ma liansi ciam aw. Mi za lai-ah na minthang hi Topa, limbel sian ma liansi ciam aw. Nuaisim lei-ah, nuaisim lei-ah Jesu tual hong kum kik ciang kei hong la ding nopsen masingte maw. Phatna zaina awi den ta ni tua hun ciang hih bang ci ning Topa liansi ciam aw. Zaidei aw hih lam bang kong pang Topa, limbel sian ma liansi ciam aw. Mi za lai-ah na minthang hi Topa, limbel sian ma liansi ciam aw. Biakpi in tu kik ni. La, phatna la tuni-in ah ei lakam i cihse tawh a hong bawlkhiatsak, tuni-in ah phattheihna hong hunpha hong ngahsak i Topa tungah i lungdamin, tuni-in ah Sia Cinte in ah zong hih bangin ah hong bawl manin ah zong nakpi takin ah lungdam hi hang cih a masa in ah pulak nuam hang. Tutna pen awng zihziah lai ahih manin ah mi hong tut ciangin ah a lai lamah na kinehsak unla, tutna na piaksak un. Tua teng tung nungnung lasa a om khak zenzen leh a nung lam, hih lam le hih vei lam le tak lam hong kikhensak un cih khat vei hong zasak lai ning. Hai le nguai, lungdam hang ei. Tuni-in ah Topa'n thupha hong pia in ah hih Zomi bup lungdam koh ni-in hih lai-ah hong kihel thei khempeuh a masa in ah i vekpi in ah khut lam dih ni ei. I vekpi in ah khut lam ni ei. Kituak letlet in ah sagih vei ci ni. Khat, nih, thum ci-in ah beng khawm letlet dih ni. Khat, nih, thum. Nuam ei setset. Hai le nguai, tuni-in ah a diakin ah hih Zomi bup lungdam koh ni hun manpha sungah Kawlgam pan hong kihel thei, sia ahi zong, sia lo ahi zongin ah Kawlgam leitang pan hong kihel theite hehpih takin hong ding vo, khutbetna tawh hong muak nuam ung ei. Sia Van Kim. Tua lo a dang i om lai hia? Lungdam ei. Hai le a nihna ah India pan hong pai thei i om hia? Hong tung nai lo maw? Vanleng khat tawh hong pai hi ei. Singapore pan hong pai i om kha hia? Singapore pan. Meinim ahih manin ah mawtaw zekai hi in ci ei. Hai le nguai ZIUSA panin ah hong pai theite i om hi, hehpih takin ah ZIUSA pan hong pai thei na om uh leh hong dinsak sin vua le khutbetna tawh muak nuam ung ei. Ya lai ah aw, a mailam nong pai dia. Innkuanpihte tawh nuamsa zaw nei a. Ai vele lungdam ei le Topan thupha hong pia ta hen. Tua tak ciangin ah ZIOK pan hong kikhawm thei i om hia nguai? Khutbetna tawh muak ni ei, khutbetna tawh lungdam ko ni ei. Ei zong ZIOK hi pah hang ei leh. Tua ciangin ah Kim Ministry panin ah hong pai thei i om hia nguai? Khutbetna tawh muak nuam ung, i dinsak vo. Khutbeng ziahziah ni ei, lungdam ei. Tuni-in ah hih Zomi bup lungdam koh ni-ah state dang pan hong pai i om leh hehpih takin ah hong dinsak sin ua le khutbetna tawh hong muak nuam ung ei. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, Topan thupha hong piaksak ta hen. Hai le tu-in ah Pasian nasem sia khempeuh tuni-in ah hih lai-ah hong kihel thei khempeuh, sia mah ahi zong na omna na uh panin ah Pasian na sem ing a ci khempeuh hong ding dih vo. Mipi in ah awng kawmin ah khutbetna tawh muak khawm dih ni ei. Hei, hei, hei. Hei, halleluiah, halleluiah, amen. Topan a siampite a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tu kik ni siate, nak takpi in ah lungdam ei. Na min un ah a bantakin hong meihset ning ka cih hi in ah, ahi zongin ah na min uh a thei lo kha na om khak ding uh dah ka hih manin hong pulak lo hi mai ing in ah, den ciangin ah a tuamin ah kimeihset lai ni cih tua thakin hong pulak nuam ing ei. Hai le tu-in ah ei hih lai inntek ei Tulsa pawlpi panin ah a pawlpi in ah kimeihset ni in ah, a masa in ah GIC, Gateway International Church pan hong pai thei teng khutbetna tawh muak nuam ung ei. Hong ding vo, hong ding vo. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Tua tak ciangin ah Far East Mission Church pan hong pai thei teng hehpih takin hong dinsak dih vo. Khutbetna tawh muak nuam ung ei, muak nuam, ding zizia dih vo. Hoi, halleluiah, lungdam hang ei. Tua tak ciangin ah Zomi Revival Church International, ZRCI pan hong kikhawm thei teng hong dinsak dih vo. Lungdam ei, lungdam ei. Myanmar Christian Church pan hong pai thei teng hong dinsak dih vo le. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Tua tak ciangin ah Full Gospel Assembly International Ministry panin ah om thei teng ding vo. Hoi, hoi, hoi. Ei, lungdam hang ei. Tua tak ciangin ah Emmanuel Heart of Mary Church, Tonu Maria Siangtho Lungtang Biakinn pan a, RC pawlpi pan hong pai thei teng hong ding dih vo. Khutbetna tawh muak nuam ung ei. Lungdam ei, lungdam ei. EBC panin hong pai thei teng muak nuam ung ei. Khutbet ziahziah ni ei, lungdam ei, lungdam ei. Zomi SDA Tulsa pan hong pai thei teng. Oi, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. MZBC, Myanmar Zomi Baptist Church pan hong pai thei teng ding vo, khutbetna tawh muak nuam ung ei. Hoi, hoi, hoi. Ei. Zo Baptist Church of Tulsa panin hong pai thei teng ding vo, muak nuam ung ei. Lungdam ei, lungdam ei. Full Life Church panin hong pai thei teng hehpih takin dinsak vo le. Hoi, hoi, hoi. Hoi, hoi, hoi. Lungdam hang ei. Topan thupha hong pia hen o. Myanmar Harvest Church panin hong pai thei teng dinsak vo le. Ei, halleluiah, lungdam hang ei. Galilee Zomi UPC. Khutbetna tawh muak ni ei. Lungdam ei le. Hosanna Mission Church pan hong pai thei teng khutbetna tawh muak nuam ung ei. Hoi, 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 lungdam hang ei le. Tua tak ciangin ah ZBCM Tulsa panin ah hong pai thei teng khutbetna tawh muak nuam hang e, ding vo, ding vo. Oh, halleluiah, lungdam ei khai le nguai. I vekpi in ah online pan hong ente hi ta leh, tunin lam kawmkal ah lampi ah om lai hong pai laite hi ta leh, Jesu min tawh kong muak uh hi ci-in ah thumvei awng in ah i vekpi in ah khutbetna tawh tawpna ah khutbeng ziahziah awng khawm ziahziah ding hi hang. Jesu min tawh kong muak uh hi ci-in ah khut lam theite in lam in ah i vekpi in ah kimuak khawm in Kha Siangtho zong muak khawm nei. Khat, nih, thum. Jesu min tawh kong muak uh hi. Jesu min tawh kong muak uh hi. Jesu min tawh kong muak uh hi. Khutbeng ziahziah ni ei. Halleluiah. Hai le lungdam hi hang. Tuni-in ah i hunte kei hong dingding leng piang lo ding ahih manin ah bulletin a ngah dingin ah zong pawlkhat kong lamen om ahih manin ah a bantakin ah tuni-in ah kong sam ding a, hunte nangmau nong din pah setset nadingun ah zahtakna lianpi le Topa min tawh thum ing. Tu-in ah EBC panin ah Topa Lungdam Sing cih group song hi ding a, tua khit tak ciangin ah solo Kimkim tung pan hi ding a, tua khit tak ciangin ah Hallelujah Chorus, hih Hallelujah Chorus i sak sungin ah mipi i din ding mangngilh lo ding hi hang cih leh, tua khit tak ciangin ah ZCA le Thanksgiving pianna Reverend Dam Suan Mung tung panin ah a kizomin, hih teng a kizomin ah khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei leh maw, lungdam ei. Hello, hello. Halleluiah. Tuni-in ah Thanksgiving ni-in ah Topa min phat thei dingin hun pha ngah ka manin lungdam ing. Kong lasak ding ahih leh Ka Zai Tha Na Hi cih hi-in ah, i vekpi-in ah Pasian i hong makaihnate, thahatna hong gotnate lungngai khawmin ah Topa min pahtawi khawm ni. Nisim ka nuntakna ah ka gel lo thu pawlkhatte ka lampi hong khak thei zel a, khasi mitsuan ding hong dal. Pasian mai mite mai-ah ka mai hong mialsak thei zel. Ze-ennate tung thu neipa ka Pasian na hi. Ka zai tha na hi, ka hatna na hi. Ka thanem ciang tha hong guan den ka muanpa nang na hi. Ze-et khemnate hong thanemsak ciang ama tha tawh hong kalsuanpih den hi. I geelna bang hong piang lo, i geelna bang tangtung lo. Tua bang thu khatpeuh hong om ciang kalsuan zia ding hong hi. Ahi hang Topa'n ei a ding a hoihzaw khat geel khin a, tua a hoihzaw tawh hong tonpih ka Topa na hi. Ka zai tha na hi, ka hatna na hi. Ka thanem ciang tha hong guan den ka muanpa nang na hi. Ze-et khemnate hong thanemsak ciang ama tha tawh hong kalsuanpih den hi. Zomite thupha piapa, Zomite hong lamtopa, ka mailam kalsuan zia ding uh nuntak zia ding hong hilh. Nuntakna hong makaih Kawlgam pan leimong dong a, a thupha namkim tawh hong tuam ka Pasian na hi. Ka Kha leng kahto vo le, a bass teng kahto vo. Na sia i maw guai? Topa min hong phatsak EBC pawlpi pan ahi zongin ah, Kimkim Full Gospel pan ahi zongin ah, Halleluiah Chorus sakna hong neihsak mipi khempeuh khatvei pahtawina le i Pa Pasian pahtawina khut beng khawm ziahziah lai ni. Halleluiah. Tuni-in ah hun tam het lo sungah hih lapi sin theih nangin hong makaihsak Sia Sian ahi zongin, Suan No ahi zongin le a kihel kha hong makaihsak khempeuh i biak Topa'n a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Hai le tu-in ah, Sia Mung Tawng tung panin ah ZCA Thanksgiving pianna thu hong pulak ding a, tua sungin ah hong kiginsak dingin ah khangnote lamna ZLC, tua khit tak ciangin ah solo, Sia Suan No, tua khit tak ciangin ah, lungdam koh thupina Reverend Kham Khan Khai, hih teng khutbetna tawh muak khawm ziahziah lai ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-a Zomi bup Topa tungah lungdam koh biakpiakna piak ni-a hong paikhawm Pasian ta it khempeuh le online pana hong pai theih loh hanga eite tawh lungdam ko khawm Zomi khempeuh tungah Topa'n thupha hong pia ta hen. Shalom. Zomi khempeuh le hih hong en mi khempeuh tungah nopna om ta hen. Zogam ah nopna om ta hen. Khatvei ci ziahziah, Shalom. Khatvei lai, Shalom. I gei-ate tawh khut mai pek kibengin kisalom dih ni guaite. Halleluiah. Tuni-in ah hih Zomi Thanksgiving hong pian nading-a a kivaihawm khiatna masak pen kum 2005 kum in ah Tuitum khua ah amau khua Khristian tapidaw suah zawh kum 100 cin pawi nasia takin kibawl a, hiah a makai, tuni-a i makai mah ahi Siapipa Sia Reverend Doctor Ginen Cin i vaihawmna makaihna mah hi in, tua tengah kei zong thugen dingin ah hong sam in ah, tua tengah Sia Pau Khai zong, tua Sia Kham Pi zong, ko teng ka ciapteh sunsun teng tua teng hi in ah va pai kha in ah, tua sungah hih Zomi bup Thanksgiving bawl ding vai tu ka sai in ah, hong ngaihsun khia masa, hih vision hong mu khia masa pi pen hiah i siapa, Siapi Reverend Doctor Ginen Cin mah hi, cih gen nuam masa ing. Bang hanga kei bang tua tengah va kihel khia thei kha zenzen ka hiam cih thu themkhat hong gen nuam masa ing. Tua tengah kum 100 cin pawi ah speaker ding a hong sapna a hang khat pen amah le kei kikal ah kha thu ah ka kizopna mahmah khat uh om hi. Ko khua Nahnuai ah 1968 kum bawl in ah kha khanlawhna hong tung in ah nakpi takin gupna thu kinak gen mahmah a, kei zong pen gupna thu pen kitel nuam mahmah napi in kitel thei lo hi. A deih lo hi vet lo, deih lua a, hong kitelna ngah cian thei lo. Tua leng khun teng pai toto in ah 74 kum Maymyo ah sang ka kah laitakin kitel nuam lo mahmah in la kitel thei lo, khamuanna nei thei lo a ka om laitakin hih siapa Sia Ginen Cin, Reverend Doctor Ginen Cin i lai a tract uisa maw khat ngah kha in ah ka sim leh, gupkhiatna na kitel nuam takpi hiam cih thu khat thulu tawh a man lai hong at hi. Tua lai ka sim leh nambat khat ah mawh nei takpi na hih lam na kitel hiam? Nang le nang kidong inla, a ban na sim ma in ah dawng in ci. Kei le kei tawh dawng. Tua le na mawhna teng khempeuh tang dingin Pasian Tapa Jesu in ah singlamteh tungah sihna thuakin a sisan tawh na mawhna khempeuh sawpsiang hi cih na za ngei hiam? Za ngei mah. A ban na sim man dawng cian mah, na za ngei mah. Na um hiam? um mah ci, kei le kei dawng suksuk. Tua na up leh Lai Siangtho Pasian kammal in tua Jesu a um mite a mawhna khempeuh mai in nuntak tawntung ngah ngah hi ci ahih manin nang zong nuntak tawntungna na ngah lam tuni-in na kitel pah in a cih teh tua tak a kitel ziau hi. Kum tampi tak kitel nuam napi in a kitel thei lo khat hi nga. Bang a kitel thei lo ka hiam cih leh lawmten gupna ka ngah nin ka cik mul kong tho kei hi ziaizuai keng ci kei pen hi ziaizuai thei lo ahi cianga. Lawmte a khat leuleu in gupna ka kitel ni inah Jesu ka mang a ka man inah Jesu in a puanpak silin hong tawi inah kei zong ka lup ding sia la ki-ap a, na peng Jesu la tuni dong man thei nai lo. Tua ciah gupna ka ngah le ka ngah lo kitel thei lo. Ka nunote khat leuleu in kei pen gupna ngah nuam lua in ka om laitaka inn ah nuai-ah ka inn ah buhtui khit a ka om leh ka kawmvang pan nizang in hong kap in hong tandang a ka lungsim sung tangsuk viau in tua ni-in gupna buhtui ka khit laitakin gupna kitel ing ci sehseh ve. A kei la tua ding mah om thei lo. Mi gengente kei tung om thei lo ci a, koi ci dan a gupna kitel ding ka cih cih teh hi siapa in ah a lai-atna tungtawn a ka sim leh aw cikmul thoh ding vai zong hi tuan lo, khitui luan ding zong hi masa khol lo, manglam dang mat ding zong hi masa lo. Jesu kei mawhna tang dingin si hi. Si in a sisan tawh ka mawhna khempeuh sawp siang hi. Kivui in thokik takpi hi. Tuni-in tua Jesu pen keima Gumpa le Topa hi ci-in um ing ci-in tua ni-in kitel in. Kei pen ka pa pen Methodist Pastor Reverend Tun Za Vung hi inah, a masa lamin bel ka pa pen Pasian nasem ahih takteh ci-in ah ka pa pen ka suah ma na si ahih ciangin mu ngei lo ka hih ciangin ka pa mante en en in ka pa bek tawh angtang kei ka hi ve. Ka pa a ngaihsutna in Pasian kei bel vantung ah kiu khat bek hong pia buang in teh cih dan khat a om om ka hi ve. Ka pa hang a ngah dia kisa. Tua ni ka tel takteh ka pa hang hi lo hi. Keimah mah in Jesu Gumpa le Topa sang ing. Siapa tungtawnin kitel cianna ka ngah teh tua ni a kipan siapa pen it in, ka kha in ngai in, zahtakin thupi sa ing. Ka kha lamah ka pa hi. Amen. Tua ahih manin ah ka theih kikkik teh masa lamin amah pen kua hiam cih zong thei khol keng. Ginen cin cih ki-at ziau le laih ciangin kua taktak hiam cih zong ka thei khol kei. Tua kilam teh, tua pen 1974 in ah ka theih theih teh Khamtungah ka pianthak teh paito in 75 in ah Sia Kham Bawite khawng tawh, tualpi ah, border tualpi ah crusade bawl in, tuate hi a siapa pen ka tel muh pan a. Amah pen i Khamtung gambup Zolai simbu hong bawlkhia pa zong i siapipa mah hi. Mi tampi tak ka pa hana pha ka za la ka zate bawl. Tua Zolai simbu hong bawlkhia pa zong pen hiah i siapipa Reverend Doctor Ginen Cin tuni dong hong cidamin hong nungtakpih lai men hampha hi hang. Tua ahih manin a nakpi takin kha thu bek hi loin i Zo minam bup lai lamah pilna i ngah nading i mit hong keuhsak dinga Pasian mizat khat hi. Lai lam a uk ngiat, a kin ngiat, lai tawh kisai peuhmah pen talent a ngah ngiat khat in ka mu hi nah. Tua mah bangin ah ngih toto in ah aman ei Tedim mite, Zomite i lai bek hi loin Falam lamte lai zong, lai simbu zong ka bawlsak hi ci-in Falamte a ding zong Kawlte pau le Jesu sianpi mah ahi. Tua ahih manin tuni in ah eite lakah hong om kha hi. I siapa Reverend Doctor Ginen Cin pen i Zomi nambup aitangin i zahtak ding, i angtanpih mahmah ding, Pasian tungah lungdam i kohpih ding mi manpha khat hi. Tu-in ah amah kum 85 pha ta hi. Tangval lai nong nuntakpih lai hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah tu-in ah siapa hehpihna tawh khatvei zahtakna hong pia nuam hong dingto dih uh. Khut beng ziahziah ni. Na ding lai uh siapa. Sianu, siamanu na ding deuh nopna munah, Pilmungnu. Siamanu zong pen tuna piuh, Kawlgam ah tuna piuh hi nah. Bang e, a luk tamasi yong a mate. Sister Post ahi na. Za lian mahmah khat hi na. Na ding lai uh siate, tuate. Tuni ni-a a tapa uh Pilmung. Pilmung ko mai a le. Pilmung na om hia? Mun khat a om in ci ei. Pilmung na om hia maw? Koi teng om hia maw? Khatvei kilak le. Amau pen innkuan pen lai lamah uk ngiatin Zomite khuavak hong piak nei lai a semsem Pilmung zong pen a pa mah sunin lai ukin lai bawlbawlin tuni-a i la bu ap ding cihte khaw lai tawh labu lamsang, laibu lamsang a siam, laibawl lamsang a siam mahmah innkuante Pasian mi zatte ahi cin nakpi-in a zahtakna pian awngin khutbetna pia ding hi hang. Amen. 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 Amau innkuan hangin Pasian min thang vangvang hi, thang semsem lai ta hen. Amen. Lungdam ei le na tu kik un la siate. Tua hi men tuni-in ah tua hang, tua tungtawn mah in ken zong siapa tungah ka kimuh sialun nang hangah kei a piangthak ka hi aw, lungna kitel ka hi maw ci genzel ka hih manin tua zong siapa in hong phawk kha hi in cin, a khua uh kum 100 cin pawi a cinteh thugen dingin khatah hong helin hong samin tua hamphatna tawh kei zong a va kihel kha hing. Kum 2005 November kha hi-in ah khuadam selsal peuhmah hi tuitum ah. Mangngilh thei nai keng ko a dia ka zin tunna ding hong sehsakna mun ban pen inn kilam thak khat in Paden Pau zong a kithuak in nai lo khat hi-in ah tua a vangte pan huih vot nung mahmah hi. Ci pen ka mangngilh. Ka tanu Sanpi tawh, Sanpi lawmnu Suan Cing tawh ko teng ko pa ta thum pai kia in ah tua teng ah hun a va zang kia hi uh in ah. Hong mahmah lai hi ung. Ka tanu in zong gen thei lai hi. Tua teng ah tua khuaveng ah khua tuamtuam teng hong kihel in ah Halleluiah lapi mi 1000 in sa hi. Sia David Sum makaihna tawh Tedim ah mi 4000 in a sak mah a mai nipi in ah ko tuitum ah mi 1000 in na na sa zuaizuai in Halleluiah bang pen kei bang thupi sa mahmah in ah tua teng ah nakpi takin pawlpi tuamtuam hi. Tun a tangthu tawm khat i tel dih tun ka tangthu laibu siapa mai hong gelhsak hi in ah hong sim leng, tua ka thugente tel pan ding hi uh teh ci gen nuam ing ei. Hong sim ta ning ei. ZCA a cih pen Zomi Christian Alliance ci-in ah Zomi Christian leitung bup Alliance cih teh kipawlkhopna cihna hi-in ah phuanna mun pen Tuitum Jubilee Hall sung hi-in ah kum 2005 November kha 26 ni Nipi ni hi. Tua tawh kisai in a theihhuai thute pawlkhat hong simkhia nuam ing. 1906, 1906 hun lai-in Tedim Subdivision sung teng ukpi ukli in kikhen hi. Ukpi ukli in kikhen hi. Hualngo uk, Kamhau uk, Sihzang uk le Sukte uk hi. Ukpi li hi. Tua teng lakah Kamhau uk lian pen hi. A ukna gam a dung tai 100 le tai 20 pha in a vai tai 90 pha a, khua 135 om hi. Tua ukpite sungah Kamhau uk pen Hau Cin Khup in a uk hun ahi hi. Kum 1906 kum ciangin Swedish-te, Sweden minam maw, Swedish-te zato lam Doctor East US panin lungdamna thu gen dingin Zogamah hong pai hi. Kamhau uk gam sungah a pai ciangin Tuitumte Pu Sun Vung in a thugen sang thei a, 1906 kum February kha 27 ni-in ukpipa Hau Cin Khup le a khuapihte mai kongpi lui-ah na kituiphum hi. Tua pana a simtoh kum 100 a cin ciangin tuitum ah kum 100 cin pawi kum 2005 kum ciangin kibawl hi. Tua hunteh a nuai-ah bangin ZCA ahi Zomi Christian Alliance, Zomi bup lungdam koh ding kivaihawm hi. Hih zong hong mukhia pen siapa mah hi-in ah, ko a paisia teng le tua tengah om pawlpi makai tuamtuamte hong kaikhawmin siapa in ah a muhna hong gente ko a pai teng khempeuh in thukimpih in hoihsa hi ung. Tua hi manin hih Zomi Christian Alliance le Zomi bup lungdam koh ni nei ding pen hih i siapa mah i hong vaihawmkhiat, hong muhkhiat hi-in ah, tua ZCA phuat hun a kihel khua teng, tua laitaka kihel khua teng kua teng hiam cih leh Anlang khuate, Gamlai, Phaiza, Mualpi, Tonzang, Tungtuang, Nahnuai, Tuitum, Tedim khua teng, tua kum 100 cin pawi ah tua khua teng hong kihel thei hi. Tua teng panin Hallelujah Chorus pi kisa ziahziah in ah mi tulin Mandatpi sungah Hallelujah Chorus kisa ziahziah hi. Choir puan tawh bang tawh kinasia mahmah hi. Tua kum 100 cin pawi, ZCA khawm, ZCA lungdam kohna pawipi sungah hong kihel pawlpi tuamtuamte pen kua pawlpi teng hiam cih leh ABM, SDA, EBC, Full Gospel Assembly, TZK, AG, ZBA, UPC, RC, ZBCM, TBC cih pawlpi 11 hong kihel hi. Tua in tua taka makai teng siapa in hong kaikhawmin a thu le a muhna teng gente hoih kisa in tua ta kikupna kinei pah a, tua tengah hih ZCA Zomi Christian Alliance kiphuat ni-a a kivaihawm teng bang teng hiam cih hong gen nuam ing. Ngimna bang dia tua Zomi Christian Alliance kiphuan hiam cih leh a ngimna ah, khatna ah Zomi bup biakna lamah kizop nading thu hong kisungin hoih kisa kim hi. Tua hi manin Zomi bup biakna lamah kizom hi hang, ute naute. Minam khat i hih mah bangin Zomi bup Khristian Pasian a umte i hih mah bangin i biakna a kibat loh hang, i tawn i danzia tawmtawm a kilamdan zenzen hang a kizomte hi hang cih a phawk tek ding Topa'n thupha pia ta hen. Nihna, Zomite le Pasian kizopna ah kithukhat nading, Pasian tawh i kizopna kithukhat ding ci-in ah, tua bangin ah kivaihawm a kithukim diamdiam hi ung. Pawl tuamtuam zong kimang lo napi in, tua tengah pai upate zong, siate zong kithukim diamdiam in, limtakin tua bang danin khensatna na na nei thei hi ung. A thumna ah, Zomi bup in Pasian tungah lungdam koh ni a kibanga neih nading cih siapa'n thu hong sun teh hoih kisa lua hi. Diakdiak in tua lai-in zong America khawng kitung nai khol lo a tamzaw ahi hang, hih American-te khawng in Thanksgiving, lungdam koh ni cih bang a na neih khawng uh kizaza in zong kiduhgawh in, hoih kisa in, ki-eng in, thuhoih mahmah khat hi cih pen kimu ahih manin kihih nuam hi. Tua hi manin Zomite in neih khop ding cih siapa'n thu hong sun takteh kinak thukim lua in ah, hoih lua, i biak Pasian hanga nungta hi hang. I biak Pasian hanga thupha sang dingte hi hang. I thupha nak i zungpi pen Topa mah hi mawk lo hiam ci-in ah lungdam koh ding, America-te in nei ahih leh ei Zomi Pasian thu um mite in zong neih ding le neih khop ding kithukim ding hoih kisa in ah, tua leh bang ni nei ding hiam cih kikup ciang in ah, America-te in ah November kha nipi tawpna i nipi zawh ni li ni a neih mah bangin ah, ei Zomite zong tua bangin ah November kha nipi tawpna nipi ni pen Zomite lungdam koh ni nei ni ci-in ah na thukim hi ung. Tua hi manin tua thu kikup ni mah in kum simin Zomi bup lungdam koh ni a zat ding ci-in ah tua bangin na kithukim hi ung. Tua khit teh a ngana ah tua lungdam koh ni a sum kingahte Zomi huh tuakte kihuh tuak nadinga zang ding khit teh Zomi sungah khantoh nading a zong vaihawmna khat peuhpeuh huh ding kilawmte tua lungdam koh ni a i kaihkhop sumpite tawh huh ding ci-in ah khensatna le thukimna na nei hi ung. Gentehna in ah nikum bangin ah Zomi lungdam koh ni in ah hih ZYA lam makaite in ah Kawlpi lam panin ah accident khawng tuak kan cina gim khawng om takte, Mandalay khawng ahi zong zato thupi zaw khawng puak dih hi takte, lamkal ah i cinate sihlawh pahpah, sihsuah pahpah i manin ah ambulance kician khat, cina pua khat nei leng hong hanciampih leu cin cin ah ZYA headquarter hi Kawlpi lama thu vaihawm makaite in thu hong zaksakin huhna nget ukte ka kuamah peuh pawlpi khempeuh Zomite kithukim takin kidong ngeingai a, ko pawlpi man zong ka pawl a special takin ka dong uh a, tua nia ka ngah zahzah uh, Zomite cina pua maw tua lei nadingin ah ci pan kipuakin ko pawlpi bangin ah tua ni in ah ka puak uh pen Kawlgam sumin teng 40 val kipuak kha ci-in ciamteh lai ing. Ci pan amau tua teng khempeuh na kaikhawmin Zomite ambulance ahi pawl luna teng ka a hoih mahmah khat na na lei uh in ah a dat pong tawh bang tawh zong hong suaksak uh hi. Tua pen ZYA nasepna thupi kisa hi. Tua hi men tua bangmah in ah nik tun zong amau huhna ngen leuleu in, Zomi community, Zomite in inn munpi khat lei zo leng ci leuleu mah in tua zong i ngaihsutpih tek dingin ah tua ken hong zasak hi pah ning. Tua hi men ah lungdam koh ni a kingah sumpite Zomi tampi tak u le naute i haksa thuak dong tuakte adin huh theihna bangbang huh nadinga kizang ding hi cih thukimna. A gukna ah kizopna pen a hunhun a chairman-te omna mun hi pah ding hi ci. Chairman-te omna mun ah hi ding ci-in ah tua bangin ah kei khen in ah tua ni in ah kei Reverend Dam Suan Mung kei pen chairman in hong seh deda uh hi. Tuni dong kikhel nai lo hi. Ka mun kip mahmah hi. Tun kiteel kik ta le hoih ta sa ing. Tua ni in ah i siapa pen a phukhepipa mah i mah bangin ah kei bel a min pua, a saki bang hi cia, a sazuk kipuak a pua hi ing in ah a taktakin hiah siapipa Reverend Doctor Gin Hen Cin le a tapa Pilmungte a kipan u le naute a vaihawmpi taktak a sem taktak hi in ah kei bel letmat thu ding kong om leh a siapa zong a lai-at zong en nawn keng e, thu suk ziauziau lel ing. Ka tuahsiat nading a zong a thei nawn khang, siate up cih takah um mah ing. Ka pan theihna pen hi cia letmat a thu ziauziau bek hi ing in ah. Tua bangin ah hi in ah tuni ciang dong Topa in ah hong tonpih ahih manin lungdam hi. Tua ahih manin ah ka chairman zong hong laih zo ding khangno tampi tak zong om ta ahih manin ah hong laih ta leu cin a hoih kha kei diam cin ka thusun kawmin hong gen nuam mai ngei le. Tua ahih manin ah Zomi Christian Alliance le Zomi lungdam koh Thanksgiving a piankhiat paizia pen tua bang dan teng vaihawmna pan a piangkhia in ah tua ni a kipan tuni dong a ginapi lua a i pah kei zongin damdamin kizom neu to in ah Zangkong ko biakinn khawng a zong meeting khawng nei zel, Kawlpi a ka pe biakinn khawng a zong kum khat bang nei khawm ngeingai zel cia, Kaptel a zong kum khat bang va nei khawm ci bang ka ciapteh sunsun teng tua kinei kawikawi in ah, dente siapa in zong a thu cingin hong gen zaw in cin tua tawh tuni ciang dong kinei in ah Pasian tu in ah hong limcisak tektek hi. Tuni bang hei teng bang mi 175 bang Hallelujah chorus i sak khop zuahzuah teh nasia lua hi hang. Hallelujah. Nasia lai ding hi hang. Khat vei ni-a siapa gen khat ka thangah khat. Hallelujah Chorus pen tua kumin Sia David Sum i makaihna tawh nasia takin ah khua tuamtuam ah Zanglei hi ta leh Khamtung hi ta kisin ngeingai in a kha tampi a kisin in ah Hallelujah Chorus cih pen Kumpi Jesu tote Topa pahtawina la hi in ah, i Topa pen a phattak le a pahtawitak mahmah Topa hi mah pen phat ding a ut zong Topa hi. Tua man Zomite tui bangin luangkhawmin khut khat tawi khe khat khai in biakna kideidanna om loin a khua a khua kisin to ziahziah a i sakteh Pasian lungdam lua in Zomite a ding thupha kongpi hong honsak hi. Hia siapan khat vei nin genna tua lungdam ko tua kum 2005 kum Hallelujah Chorus nasia taka tua dena ka ci ve Tuitum ah mi 1000 in sa maw. A mai nipi cianga Tedim ah mi 4000 in kisa hi ve Tedim ah kisa zuahzuah kei in ah, Sia David Sum makaihna tawh ki kei in ah nuam mahmah in ah. Tua leh tua la chorus lapi i sakkhop ngeingai a kipan Pasian in i minam bup a thupha hong pia hi cih a kimuhna bang kimu hiam cih leh tua kipan Zomite a tampi hih bangin ah gamdang mun tuamtuam gam mun phate ah Pasian hong puak ziahziah hi. A lom a lomin kipaizaw hi. Hih tengah a tamzaw bang kum 2005 ma-ah America tung tam lo ding hi hang. Kum 2005 khit a a tung tamzaw ding hi hang. Kum 2005 khit a a tung teng na khut hong lam sin ua leh khat vei. Kum 2000 kum, he, en pah ve ua, en pah na kian na khuadak ua, na khuadak tei ua, he. Kum 2005 khit a tung teng a tamzaw 90% bang hi ding hi hang. Tua manin hih kumpi a phattak kumpite kumpi tote Topa Jesu i pahtawi teh Topan thupha kongpi hong hong hi. Tuni-a i saknate zong Pasian in thupha lianpi hong bawl lai ding hi. Ute naute, Topan minthanna ngah ta hen. Ukzawhna le pahtawinate tang tawntung ta hen. Ni khat ni teh a sawt loin Jesu in a mi siangthote hong kaikhawm ding a, meitung hong lak khit takteh, ni khat ni mah teh kum 7 leitung a gimna lianpi a tun khit a man takteh, Jesu pen a tawntunga kum 1000 mang dinga lei meituanga, meipi, meituanga hong tuahsuk khit teh, tanluan mualdawn hong tuahsuk ni teh, eite zong Jesu tawh tuahkhawm dinga, Jerusalem khuapi ah Jesu mahmah in kum 1000 hong mang ding hi. Halleluiah. Khat veivei i sihte vantung gam tung ning, vantung gam tung ning cici mawk hi a, tak cia i tun nading pen vantung gam hi nai lo in ah, mei ciang pai ding ni khat ni leh Jesu tawh kum 1000 a mang dingte hi hang. Siampi za, uk za, hang Jesu pen tote Topa za mang ding ahih manin, tua ni a mi khempeuh in ni khat ni teh Jesu pen ut ta leh ut ta kei leh lei khempeuh in Jesu pen Topa hi ci ding hi. Khuk khempeuh in khuk dinin Jesu pen Topa hi ci-in mang ding a, ahi zongin mi tampi takte zekai lua ta ding uh hi. Nang le kei le a hun lapin tua Jesu kumpipa le Topa tu-in ah i neih theih hamphate hi hang. Halleluiah. Jesu tawh a mang tawntung dingte hi hang. Tua pen dente zong khatvei halleluiah sakhawm lai ding ahih manin lungsim takpi tawh i kumpi Jesu pahtawi in phatkhawm ziahziah ni ci-in hong hanthawn nuam ing. I pawlpite zong hanciam lai ni, sasa ni. Halleluiah. Minthanna khempeuh, ukzawhna khempeuh kumpi i gumpa Topa Jesu in tang tawntung ta hen. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen o le. Halleluiah. Zomite hih zah Topa'n lamsangin ah tuni-in ah ama tungah lungdam koh pawipi hong khamsak Topa'n minthanna tang ta hen. Late 138 na tawh Topa hih ciang tunpih ciang lamsang haksatna tampi hong galkahpih a, hih ciangah hong tunpih Topa hoihna lungngai kawmin ah i vekpi in Topa pahtawi khawmin ah Topa tungah lungdam ko khawm ding hi hang. Halleluiah. Topa minthanna vangliatna khempeuh tang ta hen. Bel le muan ding zong nei lo lamet bei, ka lawmte in hong taisan zong le, Jesu hong nusia lo. Khattang sawl bang hei lungleng khong ngai-in, ka zaitha patpuan bang a nem hun ciang, Topa'n tha nong guan hi. It bang lo na ta kote hong itin, na thuphate hong simsak hong zeksa, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin phual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Sehnel gam sung bang ka khualzinna ah, tuiru dangtakin ka thumthum laitak, sihtui nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sunggil kial ka lai ti pan nem hun ciang, ka mai a nong lui hi. It bang lo na ta kote hong itin, na thuphate hong simsak hong zeksa, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin phual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Kumpite kumpi, topate topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in, a neu penpen kote nong phawkkhak se. Hih mah lamdang pen sa. It bang lo na ta kote hong itin, na thuphate hong simsak hong zeksa, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin phual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Kumpite kumpi, topate topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in, a neu penpen kote nong phawkkhak se. Hih mah lamdang pen sa. It bang lo na ta kote hong itin, na Amen. Leivui lenin pua panin hong dom to, a sanna lamah hong kha to Jesu, na min hong pahtawi ung. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen kote nong phawkkhak se. Hi mah lamdang pen sa. Amen. Amen. Tua Topa minthanna tang ta hen. Tua Topa khat vei khut beng pahtawi siasia ni. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Leivui pan hong lamto, ninphual pan hong domto Topa hi. Amen. Halleluiah. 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 Amen. Gualzawhna hong pia Topa pahtawi ding. Amen. Oh, it bang lo na ta, kote hong itin, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin phual panin hong domto, a sanna lamah hong kha to Jesu, na min hong pahtawi ung. Leivui lenin phual panin hong domto, a sanna lamah hong kha to Jesu, na min hong pahtawi ung. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Khai le guai, tuni hih lai munah kei kong din theih nadingin ah hong vaihawm hong seh siapipa Reverend Doctor Gin Za Cin tungah masa in ah lungdam ko ing. I Topa in ah minthanna ngah ta hen. Zomite hih bangin ah i neih pen etlawm ngiat hi ei. Etlawm hia guai? Etlawm i sa hia? Pasian tate tukhawm in ah Pasian i phat ziahziah mah etlawm hi maw? In ah kei pen tuni a kong gen ding pen lungdam kohna tawh kisai hi. In ahi zongin ah a tawpna lamah lungdam kohna lam sangin ah vaikhakna lam, thapiakna lam, hanthawnna lam tua gen nuam ing. In ah video zong kilah theng laksak unla, Pasian hehpihna tawh Zomite America tungin a diakdiakin ah Tulsa i tun pen hampha i kisa hia guai? Gingsak lai ve ua, hampha i kisa hia? Tulsa i tunna pen a khuapi liat le hoih kei mana tung kihi lo in ah Pasian hong puak mana kitung hi. Amen. Leitungah thupi ka sak pen bang hiam cih leh Pasian i hong koihna munah hong deihsakna nate i sepkhak ding le i omkhak ding mah thupi sa hi. Khuapi lian pen a na om zongin Pasian koih kei leh midong kholh hi lel ding hi teh. Ahi hangin na om omna Topa in ah nangma hong koihna munah, ama hong koihna mun lianah na omkhak a i omkhak leh hamphatna lompipite na ngah ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Khai le guai, tuni a lungdam kohna ne ei Zomite in phawk ding ci-in ah i ngaihsut ding pen Lai Siangtho simna khat nei khawm ni. Lai Siangtho simna tamsak ni. I vekpi in i muh leh hih Lai Siangtho sim khawm ni. Thuhilhkikna lian 4 a neu 37 maw? Khat le sim khawm ni guai. Itin amau suan le khakte hong teel a, amah mah in ama vanglian khut tawh Egypt panin note hong paikhiatpih a, note sangin a tamzaw le a vanglianzaw gamah hong paipih, note luah dingin amau leitang hong piak nadingin note mai-ah amaute hong awlkhiatsak ahih manin tuni-in hih bangin na om thei uh hi. Tuni-in bangci om i ta? Hih banga a om thei hi hang. Amen. Pasian in ah eite pen i luah nading gam hih America hong puak ciangin eite hih banga a om thei hi hang. Pasian in minthanna ngah ta hen. Khatvei khut bengin Topa min phat khawm dih ni guai. Halleluiah. Halleluiah. Pasian vaihawm lohpi-in eite hih a tung thei ding bang kihi lo hi. Egypt gam panin ah Canaan gam zuan uh a, a khe mah tawh amaute paisak hi. Ahi hang ei mite America gam Topan puakte vanlengpi tawh hong paisak hi. Hei, khatvei lungdamin Topa khut beng lai dih ve ni. Halleluiah. Halleluiah. Hih pen eite adingin i mit adingin a lamdang ngiat hi. Ahi na leh tua ahih manin hih i laisimna, i Lai Siangtho simna, Topa in eite amah mah in a vanglian khut tawh, khut cih bel ka na behlap tawm hi in maw? Khut tawh Egypt panin note eite, a mite a paikhiatpih ciangin ah, a tamzaw le a vanglianzawte gamah hong paipih, note luah dingin Zomite sang hong tamzaw, a nopzaw gamah Topan eite hong paipih a i tun mawk pen i lungdam kohna lianpite lakah khat hi mawk hi. Halleluiah. I lungdam kohna lianpite lakah khat hi. Tua ahih manin ah hih thute ngaihsun kawmin ah khatna i ngaihsut ding ka deih in ah, a banah ngetsak unla hehpihna tawh simkhawm ni. Topa in i pu Tanglai-in Israel mite, Abraham, Isaac, Jacob ci-in i theihsa hi. Pasian in ah amaute bek tawh a bawl hi lo in ah, tua hun laitakah, hih hun laitakah om mite tawh a bawl bangin, tua teng mah hamphatna la-in ah eite tawh zong hong bawl hi cih a gen nuam hi. Halleluiah. Abraham hun lai bekah a bawl hi lo in ah, a dam lai a hing eite khempeuh tawh zong Pasian in ah a thuciam a bawlbawl lai Pasian hi. Tua Pasian in minthanna ngah ta hen. Khut bengin Topa min phat ni. A nihna paisuk pah zatzat ni. Simkhawm ni. Topa in a ciamsa leitang hoih note in Halleluiah. Hih Lai Siangtho bangci, leitang hoih, leitang hoih, gam hoih. Hih gam pen i theihsa mah bangin tu lam hun ciangin ah a singtehte in hong pak a suak hel zin hi. Amen. Tua gamah a va tung kha hi hang. Tua ahih manin a leitang zong hoih, a nate zong hoih in ah, lopa nangawn zong it pha deuh hi. En bel i kho gawp mawk a hi ven. Ei Zomite lopa khawng i muh leh kho ding cih khawng hi mawk hi ve. Ahih kei singkung i muh leh phuk ding cih khawng hi mawk hi ve. Ahi na, America ten singkung hi lua kisa cik ciang ka singkung khang tam cia citcit a ngakngak laitakah pen ei pen inn i lei lian leh pheksa singkung a phuk lian hi. A na phuk kha peuh na om lo, siapa in hong tang cih lua hong ci kei zaw unla, ei, siapa in a gen nop khat om hi cih dan khat na ngaihsutsak zaw leu cin maw? Tua hi na ei pen America gamah tungta i cianga i ngaihsutnate pen inn lam lungsim dan ngaihsutna lo, amau dan i ngaihsut kei la amau innpipite i om ciang nuamsa lo ding e. Amen. Tua hi ciah amau banga nuam i sak theih nadingin ah amau ngaihsut ziate ci ni, a thupi lungsimte a la thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Bang hang hiam cih leh leitang hoih a Topan eite hong koih in ah bek tham loin na luah theih nading uh leh na nopsak nading uh a ci ngiat hi ve. Amen. Eite nopsak ding pen Pasian in a deih hi mawk ahih cianga leitang hoih a eite hong puak hi. Halleluiah. Bek tham loin ah hih bang thuphate i ngah theih nadingin i hih ding nam nih om in ah, khatna bang ahi ta, Topa muhna a mana nasep ding nuntak ding. A nihna a hoihnate sem ding hi mawk hi hang. A man zuau kawmkawm lo ding hi hang. Mantakin sem ding hi hang. Hak tengtang sa khawng kikhem lo ding ve. Aina, tua hi ciang mantaka sem ding. Tua ciang nihna, i sep sunsun zong a hoihnate sem ding hi hang. Leitungah sep ding tampi tak om. Hanciam in na sem le sum kinga ding, casino khawng pai kei leng phamawh lo le hi. Aina le, tua hi ciangin ah tua khawng a pai sangin ah i zita tawh om lele khawng a hoih zaw ding dan na hi ahi ve. Tua ahih manin ah thumanin nungta ding, nasep hoih sem ding hi hang. Hih pen Topa in hong piak leitang hoih ah noptaka i nuntak theih nading, Pasian muhna i nuntak zia ding Topa koih hi. Topa in minthanna ngah ta hen. A thumna en suk ni ei. Simkhawm ni. Topa hong piak gam sungah cidam le khansau theih nadingin tuni-a Tua ahih manin ah Pasian hong koihsakna munmun ah thupha ngah i om theih nading, hong koih ciang bek tawh thupha kingah na hi lo mawk in ah, i hih ding zong na om e. Cidam ding, cidamna le cih pen bek ken ka na guan tawm hi in ah, cidamna le khansau ding pen Topa in hong deihsak hi. Amen. America Topa in hong puak in ah mun nuam lua ahih ciangin ah, elzen in ne neng cin sa gogo in ne ne mawk lo ding hi hang. Sia Khai Pi na ut bang teng gen nuam mai teng. Inn lam a bel ne ngei lo mai. Ahi hang i pumpi kisap lohpi ne lo ding e. Khat veivei protein kong over lo ding ahih ciang a. Aina, tua ahih manin ah i kisap zah ciang ne leng cidamna ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna cidam ding le khansau ding pen Topa in deih ahih teh, Topa deihna a zui siam ding Topa in Zomite thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni-a note kiang kong gen ahi, ama thukhamte thupiakte zui ding ci mawk hi. Tua ahih manin ah bang thute zuih ding hiam cih leh, Topa Pasian in a mite kiang a gen pen, na tate uh thu hilh ding uh ci-in ah, zingsang a na thoh uh ciang ahi zongin, na lup uh ahi ciang ahi zongin ah, hoih takin ah na gen ding uh hi. Pasian in khat bek hi, hong itna lian hi. Pasian itna thu na gengen ding uh hi ci. Lai Siangtho zong bang ci, limtakin na hilh ding uh hi ci. Pasian in thupha hong pia in ah suan le khak nei ziahziah ei Tulsate bang mundangte sang pung zaw lai hi hang. Tua bel kei ngaihsutna pong kong gen hi. Halleluiah. Amen. Topa in thupha a leitang hoih ahih ciang a pung ding hi ve. Amen. Tua ahih ciang a, hiah a nuai en suk pah ni. Ta zong nin Topa in hong pungsak in thupha hong piak takteh, nu le pate in ah i tavuan ding i theih kul hi. Khatna bang ahi ta? I tate hilh ding, nihna lamlak ding, thumna ah makaih ding. Tua pen eite tavuanpi hi in ah, hih pen i nusiat khak loh ding thupi hi. A ta neih lamsang bel zo bilbel in ah, a hilh lamsang khawng ngaihsun vet lo honpi khat i om khak mawk leh, hih naupangte koi lam pai ding hiam cih pen khasiat huai mahmah ding hi. Amen. Zomite Topa thupha piakte cin i awt awt hang tua tawh piang lo ding hi. Topa hong piak teng mah a makaih thei ding Topa in thupha hong pia ta hen. Lamlak ding, makaih ding cih ciang ei hih dandan bang lian mah a bat theih nading i lamlak kul hi. Hih pen nu le pa tavuan hi in ah, a tawpna ah tate tavuan ding en ni ei. Tate tavuan pen bang ahi ta? Thuman ding le zuih ding hi photphot hi. Nu le pa thumang ding hi photphot, zui photphot leng a dandan hong om lel ding hi. Amen. Tua ahih manin ah Topa i hoihna, Topa i itna thuphate ngaihsun kik in, hih Thanksgiving Zomite kipawlkhawm a lungdam i koh ni in ah, Pasian hoihna a kicing bek tham lo in ah, i nuntak zia, i kalsuan zia dingte a phawk kik thei dingin ah, Topa in i mimal, minam kim, i minam bup thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam ei leh. Lungdam koh a huaizia hong pulak ahi Sia Khaipi ahi zongin, phatna la hong saksak Sia Suanno, thupha ngah Suanno ahi zongin ah, ZBCM pan hong lamsak khangnote le ZCF pianna thu tomkim cing hong gensak Sia Mungtawng i biak Topa in a thakin thupha hong piaksak hen la, mipi in i vekpi in khatvei khutbeng ziahziah in ah amaute tungah lungdam kohna nei ni. Tua in ah kizom in ah Far East panin ah nupite tung panin ah unau bang pumkhat suahna. Tua khit tak ciangin ah Thanksgiving kidawng a simna Sia Khupte in ah Sia Kap Siante, Sia Pau Thawnte hong makaih ding uh a. Tua khit tak ciangin mihon bup, mipi bup lungdam kohna thungetna Reverend Dal Khan Mang. Hih teng ah kizom in ah a sam hi in, khutbetna le Kha Siangtho muak in ah i vekpi in i khutte saklap in ah beng ziahziah dih ni ei le. Nupi la pawl. Halleluiah. Tuni in ah Zomi bup lungdam koh i neih ni in ah ko teng zong hong kihel thei ka hih manun nakpi takin Topa tungah lungdamna ka ko masa uh hi. Tuni in ah hih i lungdam koh, Zomi bup lungdam kohna ah kong lasak ding uh pen Late nambat 133 sung tawh Topa min phatna hong nei nung. Tua khit ciang a lamdang takin dai dide takin music zang lo vang sa ding hi ung. En un, unau bangin pumkhat suakin, mite a tutkhop ciang bangzah netlawm hiam? Tua in a puanpi ngawng tungah kaisuk, Aaron khamul zui-in a lu tung pan a tak kelkel sathau namtui tawh kibang. Bangzah in netlawm hiam Zion mual tungah, a tak kelkel daitui tawh kibang hi lo maw? Aw tua bang munah, aw tua bang munah, nuntak tawntungna, nuntak tawntungna ah thupha pia hi, thupha pia hi Topan. Unau bangin pumkhat ki-it diamdiamin, khut kilenin sep meng ni, khua hong mial ding ta. AD kum 2000 hong kheng zo hi ta, gupna ni len mualah hong tum ciaiciai ta. Hunte tom nite tom bu at ding tam, a at ding mi tom lua Topa a ding. Itna lainatnate kimu nawn lopi. Tunin kei kuankhia in sep thei bang sem ning, hih lai-ah om ing Topa nang na ci ngam diam? Aw tua bang munah, aw tua bang munah, nuntak tawntungna, nuntak tawntungna ah thupha pia hi, thupha pia hi Topan. Unau bangin pumkhat ki-it diamdiamin, khut kilenin sep meng ni, khua hong mial ding ta. Lungdamna thu ci lo gen ding nei keng, a mangthang khate mah gumkhiat ding sim lo. Sep ding dang nei keng e tuni mahmah, khitui tawh khaici tuh-in kuankhia ni. Topa hong sawlna kimangngilh bawl ding maw? Kha mangthang khat bekbek masuan lo ding maw? Unau bang pumkhat suakin semkhawm mengmeng ni. Aw tua bang munah, aw tua bang munah, nuntak tawntungna, nuntak pia hi. Thupha pia hi Topan. Unau bangin pumkhat ki-it diamdiamin, khut kilenin sem meng ni, khua hong mial ding ta. Mial ding ta. Na sia hi mate guai. Ko kidawng a i sim ding thulu thum hi in ah, a masa pen ken siapa a cihna hong sim ding a, a banin hong hi to ding ahih man mipite hehpihna tawh dingto khawm ni. Bulletin lai sungah om in cin. Mipite in microphone nei lo na hih manun ah a aw a ngaih penpen in ah Pasian mai-ah i sim ciat ding tua Topa min tawh hong pulak nuam ing. Phatna Late 136na hi. Topa hoih ahih manin ama tungah lungdam ko un. Pasiante Pasian tungah lungdam ko un. Topate Topa tungah lungdam ko un. Na lamdang lian a bawl amah bek hi. Ama theihtelna tawh vante a bawlpa, tuite tungah leitung a zalhpa, khuavak lianpite a bawlpa, sunin nipi a uksakpa, zanhun khapi le aksite a uksakpa, vantunga om Pasian tungah lungdam ko un. Zomite i omna munah minam dangte bangin pilna, siamna, hauhna lamah hong lamsang amah ahih manin, leitung vaihawm Kawlgam kumpite lakah nangma nong deihsak zah nong kihelsak, hong kihelsak na hih manin, leitung mun nuam gam tuamtuamah Zomite hong puak na hih manin, Zomite ka kithehthangna uhah gam tuamtuamah nangma lungdamna thu gen dingin hong zang na hih manin, nangma kammal tawh kizui-in Zomite ka kisap hunun hong huh pah lianlian na hih manin, Zomite BWA tawh hong kipawlsak, full member hong ngahsak manin, Zomite adingin nangma biakna laibu staff note le English tawh a kithuah Zomi Christian biakna laibu ZCB hong neisak na hih manin, minam dangte tungah thupha hong hisakin nangma lungdamna thu a puakkhiate nong hihsak nadingin, Zogam hong nosuaksak inla nangma deih banga a ki-uk gam nong suahsak nadingin, leitung gam tuamtuama om Zomite lungsim kikhatin nong omsak nadingin, Zomite nang tung thumanin nong cihtaksak den nadingin, i vekpi-in Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Israel-te Pasian, Zomite Pasian Topa, kong lungdam kohnate uh le kong ki-apnate uh hong sang inla, nangma lungkimna tawh kituakin nangmah kong biak theih nadingun Lai Siangtho sungah kammal bangin ko Zomite nisimin hong makaih in ci-in sihna zo-a thokik, sihna pan kote hong honkhia Topa Jesu min suangin kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Le tuni takin i lungdam konate pulak ciat ding hi manin ah hun nuam tang zang ni in, khuksuk nuamsate in ah khuksuk in, din nuamsate in ding ni in ah, i vekin ah i hun in ah thu ngen in, ken a ging in ah maih tawh ngen ding hi. Lai, thunget kipan ni, Topa kiang ni, lungdam ko ciat ni. A vanglian kong biak uh Jehovah Topa Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian aw Topa, Zomite Pasian na hih manin Topa tuni-in lungdam kong ko hi. Na min lianin Topa phatin om tawntung ta hen. Nangmah in ah Abraham tungtawna piak thumanphate kote hong hawmsawn Zomite lakah Topa nangmah in upna thu hong ngekte Topa nong sangsak a, nong pomsak a, nong tualbiaksak ahih man Topa lungdam kong ko uh hi. Nangmah na min Topa kote sungah kizelin tua thu hangin lametna nong guan ahih man Topa lungdam ko ung. Kote ading a si Topa Jesu sisante kote ading zong ahih man Topa lungdam kong ko uh hi. Tuni takin Topa na tate thupha hong pia in, kong lungdam kohna Topa sansak in. Leitungah Topa milian miphate le nampite ka hih loh hangin Topa nangmah in nampite lakah a tualbial thei dingin kote nong kem a, nong pahtawi ahih man Topa lungdam ko ung. Kote sungah pilna siamna kitangsak hun ciang Topa, kote a kidomkal na le nangmah phat nadingin nangmah in pilna siamna a neite nong sanglapsak a, nangmah pahtawi dingin late kibawlin mihan pia dingin Topa kisem khizoi man nong piak thahatnate hangin lungdam kong ko uh hi. Na tate nong kem a Topa ka tun ka banna khempeuh ah pilna siamna sin thei-in, teina na vangte zongin Topa khutsiamnate le Topa khuaksiamnate tawh mi ka zahtak sate uh tawh kibangin ah na sem khawm thei, pilna sin khawm thei ka man Topa na min kong pahtawi hi. Topa tuni in ah diakdiakin ah na tate thupha hong piaksak lai inla, mite lakah Topa na sem siam ko tak ciang kote hong tamasak loin mi sep theih bangbang a sem thei ding sanglapna Topa lungdam kong ko hi. Ka nute uh ka tate uh Topa nangmah in sangte nong khaksak a, mite bangmah in ham in pau in Topa, laikung mah tawh nungta dingin Topa nangmah in tha nong piak man Topa lungdam kong ko hi. Tate Topa nong pahtawisak a, nangmah hong it nute in ah hih tate hong khankhansak in, a theih zawh sin loin Topa tate hong pattasak nute zong Topa nangmah hangin ah nute nong piak thupha lungdam kong ko kik uh hi. Topa aw, leitungah nangmah a pulak thei ding, nangmah neihsa ko mau na tate in hamphat nong piak ahi gupna thumanphate ko kam panin ko tha pan Topa a zekhia sawn le a hawmsawn thei dingin nangman kote nong pahtawina Topa lungdam kong ko uh hi. Topa ka kam tawh gen khin thei lo hi. Topa nangman kote lungsim sungah nong guansak hih nopsaknate lametnate tuni-in Zomite nong piak man Topa min nong pahtawi tawntung hi ung. Topa tuni-in hih bangin ah a tawntung khang tampi tak kilumlet in nangmah pahtawi tawntung zo dingin na tate thupha hong pia inla, nong piak manin Topa ka nuntakna sungah nangma min tel loin nangma min tawh kipakin nangma min hangin Topa angtangte nong suahsak ding dingin lungdam ko kawmin Jesu Khrih min suangin kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. A kicing thu hong ngetsak le lungdam kohna hong neihsak Sia Dal Mang ahi zongin ah, thungetna hong makaihsak Sia Khup, Sia Kap Sian ahi zong, Sia Pau Thawn ahi zongin le nupi lapawlte hangin ah naktakpi in ah lungdam. Amaute tungah khatvei khutbetna tawh pahtawi khawm lai ni amaute. Hai le tu-in ah hong kiginsak dingin ah A2J Full Gospel panin ah khangnote lamna hi ding a, tua khit tak ciangin ah ZCB sepzia pulakna i siapa Sia Cin, Sia Gin En Cin, Tua khit tak ciangin amah tawh hong kithuah suak in ah Sia Kham No, Reverend Cin Khua Kham tawh amaute hong kithuah suak in ah, tua khit tak ciangin lungdam ko thugenna Sia Tuang hong kahto in, tua khit teh Hallelujah Chorus mipi tawh sakhopna lasa dingte panmun lak nai ding a, tua khit ciangin a thupha piakna kei hong ding nawn lo in hihte a ban in ah a samto suak hi in. Tu in ah A to Z panin ah lamna a masa in sam in, tua khit ciangin ah Sia Cin in ah hong zop suak nang in ah amau le hong tuni in ah hun pha hong pia Kha Siangtho muak in ah khutte beng ziahziah in khatvei hong khawm lai ni, khatvei hei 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 ci in ah. Hoi hoi hoi. Ka muh theih loh nate mu thei in, ka muh theih loh nate mu thei in, yeah. Ka ngaihsutna khempeuh hong tuamcip, ka ngaihsutna khempeuh nong tuamcip zo nawn kei ding hi. Gualzawhna in kei ahi, gualzawhna in kei ahi, gualzawhna ka sung pai, singlamteh ka sung pai, leitung ading khuavak hi, khuamial sungah khuavak hi, khuamial in khuavak zo lo, khuamial sung zong lau nawn lo. Topa Jesu in singlamteh tungah zo zo, ka galpa khemna khempeuh tungah gualzo zo. Sisan manpha sang vang lianzaw lianzaw om lo. A tawntung nungta ding mang ding vantungah. Gualzawhna in kei, gualzawhna in kei, gualzawhna tawh kalsuan hi, singlamteh tawh kalsuan hi, leitung ading khuavak hi, khuamial sungah khuavak hi, khuamial in vangliatna kei tung nei nawn kei tung. Ka muh theih loh nate mu thei in, ka muh theih loh nate mu thei in, yeah. Ka ngaihsutna khempeuh hong tuamcip, ka ngaihsutna khempeuh nong tuamcip zo nawn kei ding hi. Ka muh theih loh nate mu thei in, ka muh theih loh nate mu thei in, yeah. Ka ngaihsutna khempeuh hong tuamcip, ka ngaihsutna khempeuh nong tuamcip zo nawn kei ding hi. Gualzawhna in kei, gualzawhna in kei, gualzawhna tawh kalsuan hi, singlamteh tawh kalsuan hi, leitung ading khuavak hi, khuamial sungah khuavak hi, khuamial in vangliatna kei tung nei nawn kei tung. Mitphial ka khua ong vak ngei, mitphial ka nai ong cing ngei, mitphial ka ni ong tum ei, zing ni thak ong suak kik zia nei, kha ong bei kum ong cing ngei, bang ciang pawh kilamdang na nei, siatna tawh kidim hi lei, khan khat sung a zawng om ding, khan khat sung a hau om ding, a sit lo ding kuamah om lo, nuntakna sum le pai tawh lei theih pawh theih cih bang hi lo, ong pia pai theih ding thupi, theih khit ciang nek ding thupi, nek khit ciang zuih ding thupi, tawntung nunna Jesu lampi, kei tung, nang tung, vantung le leitung a thunei pen tawntung nunna ong pia Pasian thei khak, ken nei pen hamphat na lian pen, nang le kei leitung a ding ci le khuavak hehpihna hang upna tawh i ngah pen gupna ei, gualzo pen te tung gualzo pen te hi a na khutte lamto diang, diang aw na lusim kawmin diang, diang aw na sunga om Kha Siangtho vangliatna tel nak le lau ding om lo, ei a ding Jesu sem zo. Sihna pan Jesu tho zo, nang le kei pen a gual zo. Dam maw? Kum tampi tak a kibuaipih labu kician a nei zo nai lo Zomite in ah, tun labu kician i neihna hih ka bawlna uh hi lo zaw in ah, a tangthu, a tangtawn pek pan a tangthu hong gen zaw ding hi. Hih banga hun hoih hong pia i biak Pasian in ah minthanna ngah ta hen. Den a ka mai-a thugente in ah kei vaihawm vive na gen manin ka lungdam sam na ve. Kei tunga Pasian in hong gen note theih dinga kei hong zat hi in, kei bel a na hi lel ing ei. Kha Siangtho in kei sungah na hong sem ahih manin ah, ka sepna hi ta leh, ka genna hi ta leh, Topa'n thupha hong pia. Hih teng zihziah bang i kikaikhop guai. Tu bek hi loin ningkum ciangin ah Hul ah, kum kik ciang Parish a cih bang, kum kik leuleu ciang EBC a cih bang, biakna na pia khawm ziahziah un la. Tu tung bang hi loin an nek bang zong na nei mai le teng ci hong hanthawn nuam ing ei. Tuni a hong pai hi a hong om thei siate ahi zongin, upate ahi zongin, minam makaite ahi zongin, a kuamah peuh hi a om teng khempeuh leh online pan a hong ente khempeuh tungah a masa in ah lungdam hong ko nuam ing. Bang hang hiam cih leh kei ka kum zong kicing ta, hih banga hong ding cihtak zong hi lo, ka pilna zong bangmah hi lo. Hi napi in ah Topa min hangin ah no teng in ah ka thugen hong ngai zihziah na hih man nuam mahmah in lungdam thu hong ko masa ing. Hih Pasian phatna labu i cih pen a tangthu theih tham mahmah ta hi. 1914 kum in ah Khup le siate pawlkhat in ah labu na bawl uh a, dawng 20 le dawng 5 bekbek na na phasak in ah a aw guak, a thu guak na na hi uh hi. Tua khit tak ciangin ah 1923 kum ciangin ah siate pawlkhat in ah, siate pawlkhat, ei sia zong om in ah, ahi a tuate sia kici nai lo in ah, sia a ngah lian pen Sia Phu Kuh hi in ah, Khup Topa in bang a na ci kei hiam cih leh, Sia Phu Kuh, Tun En, Pial Nang, Dam Suan, Cin Lang, Khup Thang, Ngul Suan, Dam Khup, Awn Khua Neng. Tua teng tawh na kop in ah la dawng 285 na na nei ta uh hi. Tua lai in ah tua ei siate khat beek mahmah sia hi nai lo, Sia Phu Kuh bek sia hi a. Tua ahih manin ah Khup Topa in ah sia na ci lo in ah a min in na na gelhsuk hi. Tua pen tawlpi khat kizang in ah kum 40 le kum 5 bang kizang in ah tua khit ciangin ah bang om hiam cih leh Sia Hau Go in ah tua teng sungah dawng za val na puah in ah a puah takteh lai cih pen amah a ngeina khat na na om. En i ciasak mawk bang hi lo in tua hih mi cih taktak maw, biakna lai cih taktakte pen amah a meter zong na nei, a rhyme zong na nei, a thu zong Lai Siangtho sung mah tawh kituak dinga Lai Siangtho bulphuh ngiat a, a na kiphuak hi a. Mikangten bang ci, inspiring hymn ci in ah Pasian humop mah hi a ci uh hi a. Tuate pen bangtan vei kizang hiam cih leh a beisa kum 100 lai-a kiphuak late tu dong tul thei mahmah lo. Tua ei phuahte pen dena Lai Siangtho simna ah Psalm tawh, hymn tawh, spiritual song tawh ci in ah. Psalm ahih leh tua Ken phatna late ci veng, late cih sung teng hi. Tua hun lai-in ah bang hiam cih leh tua hymn a kici te pawl pen tua lai-in ah tua Sam sunga kisa hi in om hi. Topa Jesu mahmah in sa in ah a nungzuite tawh nekkhawm a bawl khit ciang hymn, biakna late sa in tanluan mualah a pai uh hi a cih pen hymn, biakna la hi. Tua ciang tua biakna late in bang na sem uh hiam cih leh Paul uhte, Silate in a sak uh teh thong kong hong zo hi. Tua zah vang a nei a phuakte in zong Lai Siangtho bulphuh a phuah hi in ah Lai Siangtho le labu pen kikhen thei peuhmah lo hi. Tuni takah en leucin i tutnate a mite hi zia labu le Lai Siangtho koihkhawm cingtengin tua tawh na a sem uh hi. Tua hi in ah tua hun tak ciang a Siau Go in ah dawngza val deuh khawng khat a rhyme nei nung bawl in ah tuate pen tul thei nawn mahmah lo. Gentehna in ah i mawhna le dahna teng a pua ding Jesu i lawm a cih khawng bang en leucin, dena lasakte bang zong a rhyme a tawpna ah kisuih diuden Sia Hau Go in tua bawl pen dawngza val deuh hi in ah tua dawngza val pen i neih masak pen hi in ah ahi hang tuate pen a thu bek hi in ah a aw tawh kithuah nai lo hi. 1974 kum ciangin ah ZBC teng kipawl in ah ZBC a kipawl teng kua teng hiam cih leh Hakha Baptist Association, Falam Baptist Association le Tedim Baptist Association teng hi in ah tua teng in ah i kipawlkhop ciangin ah guai aw, i la kibang thei le hoih ding a ciang a mal kibang ta kei zong ci a nambat kibangsak ni in ah i la hihte zong aw kibangsak ni ci in ah vaihawmna khat hong nei uh in ah tua vaihawmna pen 1974 kum hi in ah Falam panin ah Sia Re Kiu tawh Sianu Rawn Tiau tawh hong hi in ah Khalkha panin ah Sangmangpa Johnson le a zi hi in ah ei Tedim lam panin ah Sia Gin Za Tuang, tua ciang ah Siang Khan Pau dena i siapa i sia siam papi tawh kei tawh va pai hi ung. Tua takah dawngza li kiphasak in ah tua ciangin ah bangbang ahi zongin ah hih teng pen a aw tawh thuah ni in, do re mi tawh thuah ni in a zo masa sa a hampha hi hen kici in ah Falam Sia Re Kiute kizen zaw ahih man Sia Re Kiute nong zo masa, tua ciang ei a, tua ciang ah Khalkhate a hi in ah tua bangin ah a aw tawh kithuah pen tua kipan hi. Tua khit ciang ah dawngza li teng ko teng teng khia in ah tua teng i bawl khit ciangin ah bang om hiam cih leh tua teng a rhyme nei kim nai hi au lo. Siau Go a teng bek mah hi lai liuliu hi. Tua khit tak ciang 1986 kum tak ciangin ah hi kei i late pen biakna la cih taktak ding thei lo, en bel Tedim labu peuh ciangin, ZBC labu peuh ciangin Mangkangte in bel tua ci peuhmah lo. Service hymnal, tua hi kei leh Christian hymnal, Baptist hymnal ci in ah biakna labu mah ci tektek se uh hi. En bel Tedim labu i cih leh saklamte Pu Ning Za Cin in Tedim labu na ci uh, no Tedimte bek sak ding maw hong cihsan ziau hi. Tua hi in ah a min mahmah nangawn kiphuak kha nai hi au lo in ah tua ahih manin ah biakna labu cih tek ding zong thupi veve. 86 kum tak ciangin ah um khang in bangbang ahi zongin biak i labute hoih takin ah mi a bat zawhna ding hanciam ni ci in ah SDA te tawh, Tuiphumte tawh, EBC te tawh tua lai-in tua teng bek kiom ahih manin ah tua teng in ah kipuah pha hi. A puah pha pen tun kua teng hiam cih leh Sia Thuam Thang, hih takah Mangpi hong pai kha tam, Mangpi pa, amah convener hi in, amah vei penpen hi in ah, tua khit ciang Sia Nok Sian Pau, a Zakhan a mun le tuate, tua khit ciang ah Sia Go Khan Dal, Thangsan lamte tuate gel pen, Sia Tual Khan Nang Phaizate, tua ciangin ah Sia Kam Khua Thang, tua ciangin ah Sia Lang Sawm Mang, SDA pan, tua ciangin ah kei EBC panin, tua tengin ah puah cih takah kum nih ka puah khit uh ciang, Ngaihsutna tuamtuam hong lut ahih manin ah puahto puahto kum 12 kipuah hel hi. Tun ka lawmte teng a vekpi a om nawn lo. Ka thugen vantung a zak uh leh nuam mahmah un um veng aw. Kei bek bek hing lai gemgam lel mawk kei ve. Hong thauhkhan ding om nawn lo. Mi na ut in a bawl phial ta zong a kei lah tua ciang hi lel kai ciang a ka lawmte teng pen hong nusia khin in ah, hih gen ding a Topa'n tuni a hong damsak hi ding hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Ko teng in ah bang hih ka hiam cih leh a solfa man ding zong hi. Mikang lai panin zong a man thei dingin ah hanciam. A rhyme zong neihsak. Hanciam mahmah guai. Baih het lo hi, hih a rhyme bawl khawng maw. Ka lim bawl mahmah teh, ei mahmah zong i mang bangin ah singkung bang i bungbu lam bang kikhai phial veng aw. Tua taka khat a hoih nading, hih taka khat a hoih nading cin lumlet, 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 lumlet hi in ah. Tua pen in ah i la i zong satsa pawlkhat siasak hi ei. A la ngeina banga pian nading ngai bawlna in ah mal khat khat kisiasak hi. Tun zong na theih ding un ah, tua i late na na sak uh ciang, den cianga i hawm ding la na na sak uh ciang, mal khat khat a kikhel om kha ngel ding hi. Tua pen a rhyme i deih man leh mi a banga a hymn taktak, a biakna la taktak a suah theih nadinga i puahna ahih manin ah, hoihtakin ah na ngaihsun siam mahmah un la. Bang ciangah na na la ding na hiam cih leh, hih pen ka zong satsa hi a ci ding no papi pawl in ah bang na ngaihsun ding na hiam cih leh, en hoih i saksa ahi ta zong a man zong a kipuah hi a, i taten tua kipanin ah la a man le mangte a tawh kituakin ah sa ta ding uh hi. Tua ahih manin ah i zuih zawh zahzah in ah zui ding hi hang cin, papite na ngaihsut, nupi papite na ngaihsut ding uh hong thum ing. Amen. Tua ciangin a siate tavuan hong pia nuam ing. Tu laitaka i late pen, i la i phuahte pen, kei ngaihsutna tua praise and worship ahite pen kha lam la a cih, spiritual song a cih hi ngel in cin. Biakna la taktak mah ah tawh kik theih, biakna la taktak mah i ciah kik theih nading a hang bang hiam cih leh, Pasian in ah i aw a eu, a un a lai khawng bawlbawl pen amah phat nading a aw kim ding ahi ve. Nina nupite nak siam lua vek a, a bass la kiza, alto la kiza, tenor la kiza. Tua pen a aw kim a Pasian in ah amah phat nading a hong piak hi napi in en paisuak bekbek peusak mawk pen cing lo deuh tawh kibang hi. I hymn-te pen tuate a cing dimdem, a mi, a timing zong man, a rhyme zong nei, mi a bang lian a, a kihih hi mawk in ah. Tua hi ciang siaten tuate i zat theih nadingin i hihsa spiritual song-te nusia tuan dah unla, i hihsa, i theihsate mah ahi zongin ah, tuate hoihtaka siamsaka i tate i pattah ding pen i labu, i Lai Siangtho sung Efesa sunga om late, biakna late le khalam late a cihna sunga om bangin ah i late i sak ding hong hansawm nuam ing. 1981 kumin ah ZBC in ah bang sawm hiam cih leh, hih i Doremite pen peuhmah khetmi nawn mahmah kei mawk in, Mangkangte bangin ABC aw nei thei keng ci ahi ve. Ahi hang en zang i hih mana i zat theih bek hi in ah, tua ahih manin ah staff note in bawl le hang maw ci-in ah ZBC in ah khentatna nei ahi ve. Ahi hang hih zo mahmah lo, kuaman hih zo lo. Ahi hang tua ko hih dena hong sihsansa ka lawmte tawh ka hih teng pen uh TBC buaite in ah a aw tawh hong thuah, a aw dingin ah staff note hong thuah. Ahi hang hong hawm tak cianga hi thei mahmah lo. Kuaman zui zo lo mawk ahih teh 160,000 bei ung ci vo. Tua pen hong khawl diangin ah hong khawl tak ciangin ah bang cih ding kithei lo, amau la cih nading thei lo, a bi sungah koih, i biakinn khawngah zong a dimin om kha ngel ding ahi ve. Tua ciang tua pen TBC buaite in hong bawl in a kizat thei lo cianga a kizat theih loh hang, ZBC in ah 1981 kum a a tup pen TBCY te in ah a zo hi in a kizang lo bek hi cih tua hong theisak nuam ing. Tua ciangin ah tua lai, tua labu pen a kizat theih het loh tak ciang 8th edition ci-in a dang khat hong bawl uh in ah, tua pen tawh Dawlhimia hong hih kik tak uh teh a la khempeuh pen tua kum 12 ka hih pen a mangthang ding tawh hong kibang mawk ahi ve. Hong kibat teh ka lungsim ah om thei lo. Om thei peuhmah lo ahih ciang bangci mawk ding, ka lawm teng la si khin a, Topa kei hong zang dih in, bangci ding ka hi hiam? Ka lawm teng la nang kiang pai khin mawk a, kei guak ka hih ciang thu nakpi takin ah ka nget ciangin ah, tua pen, tua 7th edition pen Khristian labu suaksak in ah stamp note tawh kithuah leh a hoih tam maw ka cihcih laitak a bang mu ka hiam cih leh, Korea te ah Mang, Korea tungnung tuate Mang lai hi in a aw pen stamp note tawh a thuah khat mu kha zenzen ka hi ve. Nu ei, Topa Pasian hi ei ka deih. Tua ka muh tak ciang a kum lam mang a Korea te a teng phiatsak in ei a hihsak. Hihsak in ka hihsak leh dawngza khawng khat hi zo sam in ah, neih tawntung ding a thei mahmah lo, teng khat leh 50,000 bei khin veng aw. Tua teng bang nuam lua. Ahi, pum lam mang la, computer pacin aw hi na hih mawk peuhmah leh kimang lo ding hi ua cia. Ka vakvak leh ka ziante khat in ah tua stamp note te na gelh thei zenzen. A gelh thei ka va cial leh dena i lawmte hih pen a man a hihsak na na hi zen in ah, tua ka muh tak teh ka la sai. Mangte a nuainungsak, ei a tungnungsak, a tua pen a hua keyboard a khum lehang sa lanlan zen in ka nuam dan kigen thei lo. Topa'n bel la lamsang hong veisak mah hi dih maw, a munmun ah tua bang pian peuh hong piang bilbel in maw. Tua khit tak teh tua tawh bawlsaksak in ah a zo phial a hih lamah hong pai kei. Kong pai tak teh ka kikhopna uh Mangkangte khat, Bob Jones a music tawng khat ka etsak uh leh hih tampi khial hi lo maw ci maw. Tua ciangah tua teng pan pha leuleu, bawlto leuleu in ah sum tampi tak bei, dawng khat 1000 a ka guat pen uh, nisim a ka pai a ka piak teng tabang tawh tampi tung khin. A hiang hanciam teitei. Ka etsak uh ciangah 10,000 lam mang tung. Tua teng ka hih khit uh teh bang om lai zen hiam cih leh, ei Zolai pen om man thei hiau lo amau hi a ciangah, Pasian hehpihna tawh dena siapa in a dinsak ka tapa Thangpil Mung in ah, a tuate sem khat hong thei zenzen in ah Mangkangte ka etsak kik uh teh khial mah ei cin bawl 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 bawl. Aman a lai a gelh ciangah hih lungtuite pen Doremi dan a khatkhat hi mawk lo in ah, a lomlom a tai luahluah mawk ahi ve. Honpipi a tai mawk ahi ciangah i thei mahmah lo ci mawk e, ka pa ta uh a. Tua le tua Alabama ka tun uh kum khat pha hiau in ka pa ta uh puah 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 puah. Kei bel tua hun takte zong ka bil zong hoih lo, ka mit zong hoih lo. Puah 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 in ka puah puah uh kum khat a cin ciangin ah zawh bawl hi uh. Tua sungah, hih sungah a min kigelh hiau lo. Ka innkuanpihnu pen proof reader hi nong ei. Nasia mahmah. Kei khialhna zong kawkkawk in khat veivei a nuam lo phial in ah, amah pen a mit cim in ah, a pa Sia Vul Thang mah sun ahih cianga ngentel pha mahmah bilbel in, amah pen bel a min bel hi a kigelh hiau kei in. Tua takte hih sunga hih ka bawlzia pen uh bang hiam cih leh, tua banga ka bawl khit tak ciang uh a hoihsa mahmah in ah, ZYA secretary pa in ah, 2017 kum a Tonzang a ZCLS triennial meeting a hoih mahmah ciang ZCLS in zang mai lehang ci a su tuan e, nak nuam lo, tua zang khawm ding. Ko bang a sem lo bang zaze nuam lua uh. Tua le sem khawm in, tua takah tua ZCLS a chairman pa Lian Khen Pau, ZCLS president, convener Dr. Nang Sawm Piang, TBCY, tua ciangin ah Reverend Cin Do Piang, ZCLS GS, Reverend Tuan Khan Mung, ZBCM president le kei ZCA coordinator, tua teng hong seh uh in, ko phone tawh kiho in a bawl toto, bawl toto in. Tua le amau 2018 kum tak cianga Galilee a ZCLS BM hong neih tak uh teh, a bang hi mawk hi ding hiam thei keng, Topa deihna hi in cin. Bang piang mawk hiam cih leh, ko Manglai tawh thuah ding deih kei ung ci lian in ZCLS ten hong deih lo lian. Tua ciah kikhen, kikhen ko pa ta tengin bawl, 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 bawl ka zawh tak ciang uh a, Pasian hehpihna tawh tua banga ka zawh tak ciang uh a bang om hiam cih leh, hih bu hong piang hi. Hih pen leitung bup level, hih banga a nei kuate om hiam cih leh Japan ten nei. Amau a aw pen amau a kala koih in ah English a nuai gelh. Sen ten nei, tua bang mah. Tua ciangin ah Korea ten nei. Korea te a pen tua e a banga amau a tawh Mangte a tawh kalkak a, stamp note a kigelh hi. Hih pen a sensang pha mahmah, international level ci ung ei, Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua ciang hih sungah na buai simsim ding khat uh. Bang hangah 41 pen Topa lian si ciang mawng ci seisei na hi ua le, ci kha ding na hi ve ua. Topa lian si ciang maw ci. Tua pen ngaihzaw san guang ung in. Tua Topa nang na lian hi, bangzah na lian hi ci pen i deih leh 606 na na om veve dia kipai khia lo ahi. Tua ciang hih sungah tang pekpek a Sia Vial Nangte bawl zong om. Tua ciang tunai a a thak a a kitei zong om. A tawpna ah vantunga i sak ding Hallelujah chorus kikoih lai hi. Tua zah a cing ding labu haksa ding hi ka ci. I pu i pate phuah khat bang, bang hiam cih leh, bang ahi a, leitunga launa tam a om hangin bangmah kihtak ka nei kei a cih Sia Hong Duaite pawl phuah hi te. Sia Hong Duai za lo bang om lai mai nong om veng aw. Tuate phuah teng English a om lo teng a nung lamah kikoih in ah, tua ciangin ah English tawh kithuah thei khempeuh pen a mai lamah kikoih hi in ah, Pasian in a cing mahmah hong bawlsak hi ve aw. Kei hi keng, kei hi peuhmah keng. Siate aw, kei hi lo ka hi, hih bawl pen maw. Lamdang ka sak mahmah bang om mawk hiam cih leh, hih labu pen hong tung ding maw, hong tung lo ding maw, kithei lo, Sen gam a kikhen. En la hiam meeting bawlbawl. Hong tung tam maw Topa? Mi hihna tawh i dip ko lua. Zan hal sawna a thu lam a ngang tung zen tun hi a om miaimuai. Lei ding bekin a sam hi. Tam man lo hi, tam man lo hi. Ko a gim a tawl hi ung, no a ding hi. I Pasian in ah labu hoih mahmah hong neisak ei pen keu a nei hi peuhmah lo hi ung. Zong sum zong a met zong la beek kei ung. Nong hehpihna un na inn sungah labu khat le Lai Siangtho khat koih unla, kum sel peuh hong pai ciang huai labu nei hia? Nei khol lo mualmual mawk a, la tomno peuh sa mai ni a cih bang a om lo ding in ah, inn khat in khat neihna na sawm un ci hong thum nuam ngiat ciang ei. Tam man e lua, 20 hi bek ahi. Tua 20 nangawn pen Kawlgam ah 3000 kikhak in, tua 3000te i mite in ah a tawm man thei, Kawlgam sum 5000 bek a lei theih nadinga 20 a tawm khat ei lam ka tamsak uh hi. Ei lamte sum zong tam, sum ngahna zong tam zaw. Tua ahih manin ka tamsak bek uh hi in maw. Tun pawlpi ah kong pai zo kei zong hiah na vek un zan ahih manin ah, a mun hong gen nungin na na lei ta peuh unla, Zomite go ci vengin ken gam i cih ciangin vel a neite khempeuh a gam khit ciang gam kici in go ci vengin, i gopi taktak dinga Pasian in ei dam sunga hong neihsak hi ci-in hong phawksak nuam ing ei. Tua hi-in ah bangbang ahi zongin ah, khat kong nget nop lai khatah, tu ciangciang pen ei lamte inah sum nei zaw deuh hiam? I khuapihte, Kawlgama omte, tuate a pia nuam susi khawnga tuah pha na om uh leh, ai kei le pawlpi na piak nop uh leh, pek nga bek tawh no a sum hong siat leute ko a phual a na puak ding hong ei. Tua ci bang ka gen ahi tampi tak om khin. Na pawlpi uh, inn lamah na pawlpi uh, na nu na pa phawkna, a sisa na nu na pa phawkna pia nuam na om uh leh, no ko kiang gen leucin ko a phual a na puak ngiat ding hi ung. Tua pen eite thupha bawl theihna hi. Eite thupha bawl theihna hi cih zong gen nuam ing. Inah ka gen ding ka gen ding a dang thei keng. Pasian hong bawlsak. 1974 kum inah hih a mukha ngei na om hi amah. Kei pen TV ah ka sep lai hi zen inah, labu kial tung hi a om aw kai ve. Tedim labu dong hu a kisat pawl teng bawl toto inah, hih ka hih leh TV a bupin zang zen hi ang ei. Zangkongte bangin zong na na hih uh inah, hih Zangkong pana ka leh lak kik kai ve. En ve ua, hih kheukhau lel tak pana hih nai international level ang piak Topa minthanna ngah ta hen. Nuam mahmah ing ei. Topa tungah lungdam ko hang ei. Tua ciang ci ni, lungdam. Dr. En Cin na sia luai, khatvei khutbetna pia lai ding len guai, amen. Ei phawk lo kalin a hanciam mahmah om a, tu inah i mitmuh in om thei ta, i khut inah kilawng thei ta ahih manin ah, vanaipan minthanna ngah hen la, a zat a tate tungah Topa thakin thupha pia ta hen. Amen. Amen. Thum vei ci khawm ziahziah ding ni le, one, two, three. Halleluiah. Khut beng ziahziah in Topa min phat ni le. Ale tu inah labu apna nei ding ahih manin ah, Lai Siangtho zong simkhawm ni inah, tua mah inah acknowledgement hih lai mun santak a pia leng ut ing. En, vanaipa ahi zongin ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho ciaptehna acknowledgement i piak hi tak ciangin ah, hih lai labu hong piankhiat nadingin ah a gim a tawlte acknowledgement pia ding hi hang. Compiler H. Ginen Cin, consultants, Reverend Dam Suan Mung, Reverend Do Suan Mung, Reverend Go Cin Zam, Reverend Go Za Nang, Bishop Felix Lian Khen Thang, Reverend Lang Suan Thawn, Reverend Neng Khan Thang, Reverend Ngul Cin Thang, Reverend Pau Khan Khai, Reverend Suan Khan Lian, Reverend Tuan Khan Mung, William Vung Suan Lian. Tua ciangin ah music editors, Kathy Wessel, Thang Khawm Khai, music typography, Sawt Thi Nei Mu, Robert Prado, editorial assistants, Thang Pil Mung, Kham Do Dal, tua teng khempeuh hi. Khutbetna amau teng pia ni le, hia vek un om khin kei ahi hang. Hih lai mun santak ah Sia Mung Tawng om hi. Amau teng zo ahih manin ah lungdam mahmah hi hang ci-in gen nuam hi. Hih laibu kaitak, labu kaitak ciangin a nung lamah zong notes tampi na na om in ah, gentehna in ah kum thak ni ahi zong, Children's Sunday cih khawng ahi zongin ah, tampi tak i lak theih ziauziau ding om ahih manin ah thupi sa ing. La in thu hi a, thu in la hi hi cih khat zong hih sungah hong ki-compile khawm ahih manin nakpi takin ah lungdam huai sa ing. Tua ahih manin ah hih zong 20 pen no pawlkhatte adingin na nai tha uh le laih ciang nai khat tha tawh hih labu khat bang lei zo ding cih tak ciang bel hampha mahmah uh teh. A bawlte san hampha zaw lai uh teh, no a lei dingte pawl. Tua ahih manin ah, tuni-in tha kipia nuam hang cih zong tua hong gen beh nuam ing. Tuni-in ah Topa in ah a tuamtuam tek a hong zang in ah, hong zatna a tuamtuam ahih banah, Hih ciangin ah kum 85, tu-in ah hih ciang nungta sitset in ah ei pawl kum 20 pha pan a hi ci pai pawlkhat zong om ta hang a, 30 khawng pha in ah hi ci om hang a, 20 gualgual hi in ah a phei tuam uh zong a tunga kai zo nawn lo zong pawlkhat om hang a. Ahi zongin ah tu-in ah kum 85 khat Pasian mi khat in ah hih zah ciangin ah i mai-ah teci hong pang setset lai, hong hanthawn setset lai, Topa hoihna gen thei setset lai manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua mah bangin ah nang le kei zong Topa in hong khansausak ta hen, hong zang ciat ta hen. Tuni-in ah i minam ciang bek ahi lo in ah leitung bup ah Topa in hong zang ta hen. Hihte sungah i hamphatna Manglai i cih pen ei lai mah hi ve, ei kiang pan a hong lak uh hi mah inteh. ABC om hi ve, ABC tek tawh kigelh hi mawk in ah, minam dangte va ensak un, haksa sa mahmah dih. Ei a pen Manglai i cih ciang ABC te mah ahih manin ah nakpi takin ah hampha hi hang, double blessing, double portion a ngahte hi hang cih zong tua hong gen nuam ing. Kha le Topa kammal sim ni, tua khit tak ciangin ah mipite zong i vekpi in ah dingto ni in ah, no na khut hong zan phei in ah thungetna nei khawm ding hi hang. PowerPoint tungah Topa kammal hong suaksak ding hi. I vekpi in ah Pasian zahtakna tawh dingto ni in ah, tua khit tak ciang i vekpi in ah thungetna tawh apna nen kei a khakna hong nei ding hi. Na kholpak uh. Okay. Dr. Chin in ah ordination ngahsa Pasian nasemte khempeuh hong paito in ah, labu khat tek mah zong hong tawi unla, thupha pia ngiat leng cih request ahih manin, hehpihna tawh ordination ngahsa khempeuh, Reverend ngahsa khempeuh hong paito uh le, khutbetna tawh, i siapite muak ziahziah lai dih ni le guai, amen. Hong paito uh le. Ken khat ngah khin ning ei, nong piak beh lai le nih a ngah ding ing, phamawh kei, khat hi le zong na sasa zo lai ning, amen. Tuni tak i program pen hong kicingto pianin, i man kha tam ka cih leh, i upmawh sang kiman baih zaw hi ta, kei khit ciang khat bek om lai. Sia Tuang in ah lungdam kohna hong gen ding bek hi in ah, tua khit takteh la sa ding, Hallelujah chorus pi in ah, hiah i labu ah zong a tawpna pen a om in ah, tua i vekpi in ah i sak theih ding hi zen hi. Tua ahih manin ah lungdam mahmah hi hang, zing ciang a lo kuan ding, a lo kuan ci kha phial ziang e. Nasep kuan dingte hong Topa'n thupha hong pia ta hen. Topa'n tha hong pia ngiat ta hen. Kha le Topa kammal i vekpi in ah simkhop theih ding lem ta diam? Kha le simkhop ni, one, two, three. Gam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Lungdamna tawh Topa na sem un. Ama omna ah la sa kawmin hong pai un. Topa pen Pasian ahihna thei un. Eite hong bawlpa in amah hi a, eite in ama a i hi hi. Eite in ama a i hi a, ama gankhahna sunga a tute i hi hi. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdamna ko unla, ama min phat un. Bang hang hiam cih leh Topa hoih hi. Ama itna kipin kho tawntung a, ama thumanna a khang a khangin kip hi. Amen. Halleluiah. Tua in ah Kolose a lian 3 a neu 16na zong simsuk lai ni. One, two, three. Khazih thu in pilna a pawlpawl tawh note sungah om ta hen. Late a kipan biakna la le Kha Siangtho tawh kipawl la a pawlpawl tawh note khat le khat kihilhin, kitai-in, hehpihna thupha lungsim nei-in Pasian tungah lasa in phat un. Amen. Khat sim lai ni leh. Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, ama migitna ka mangngilh ngei kei ding hi. Khut beng ziahziah in i Pasian phat ni. Amen. Halleluiah. Kha le lungdam mahmah hi a, sia siamahte na zong i khut a i tawi i phatna labu mah thupha pia in, mipite in zong hehpihna tawh na khutte hong zan to unla, nang sak ding Topa min phatna ahih nadingin ah thu ngen ding hi hang, thungetna tawh ap ding hi hang. Topa sathau nilhna om kei leh la khawng pen paw pak ziau in ah kimangngilh thei pak ziau lel hi. Ahi hangin ah Topa i sathau nilhna omna pen thupi ahih manin ah tua deih vekpi in ah lungsim kituak in ah ap khawm ni. Halleluiah. Topa Pasian, na tungah lungdam ung. O, nangma hehpihna le itnate kicing ahih man ka lung uh dam hi. Nangma phatna dingin ah Topa, kote nong bawl a, ka hute Topa nangmah in ah nong piangsak a, husang thei khempeuh nangma phat nading awte, hute Topa nong piak ka lung uh dam hi. Tuni in na tapa, o, Doctor Giden Cin te innkuan in ahi zongin ah, Pa Pasian, hih acknowledgement a a om na tanu na tapate khempeuh hangin ah Topa ka lung uh dam hi. Hih nangma phatnate, o, Zokam in ahi zongin, Mangkam in ahi zongin a kiphat ciang na minthan nading zong hi ta hen. Hih sunga kigelh thute Topa, a simte a ding, a ente a ding thupha hong hisak ta in. Phatnate Topa nangmah kong pia uh hi, pahtawinate nangmah kong pia uh hi. Hih labu hang na minthang ta hen. Pa Pasian, hih labu tungtawnin ah Topa nangma minthanna ahih nading nangma khut ah kong ap uh hi. Hih labu in Topa nangmah hong pahtawi ta hen. Minphatna le vangliatnate nangmah kong pia uh hi. Tuni in ah a gim a tol a sem a bawl khempeuh tungah thupha hong piaksak ta in Topa. Hih hangin Topa gimna tawlna teng khempeuh van ah lukhu ding hi ta hen. Pa Pasian, tuni in ko baihlam takin ah lei thei ziau in ah sa thei ding, sim thei ding, zang thei ding ka hih manun nangma tungah lungdam ko in ah, Johan lian 1 a neu 16na mah bang Topa, hehpihna kisuang sawnsawn in ngah ka hih man nangma tungah lungdam thu kong ko kik uh hi. Pa Pasian, tuni a zang mi khempeuh tungah thupha om hen la, nangma i sathau nilhna om ta hen ci-in Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni in Topa hih hong pian nadingin ah nangma geelna tawh hong piangkhia in ah mitmuh theih, khut a lawn theih in om ta a, bek tham lo in ah sak theih, kote in Topa sim theih dingin ah hong piangkhia ahih manin minphatna vangliatna pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Topa Jesu minin kong ap uh hi Pa Pasian aw. Amen, amen. Lungdam mahmah ing ei le. Topa in thupha hong pia ta. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mahmah ing ei guai, tuni pen Zomite kikhopna khempeuh ah kikhopna dang tawh kibang lo khat om in ah, tua in bang hiam cih leh mi khempeuh in a tawp dong ngak maw? Amen. Mi kikim zihziah lai hi, kikhopna dang tawh kibang lo Topa ompihna mu hi hang. Halleluiah. Tuni in Halleluiah chorus tawh Pasian min Zomi hizah ta in Topa min i phahna pen nakpi takin ah lungdam hi hang. Tulsa Zomi bup tangin ei tengin Topa phat kha ahih manin ah mi hamphate hi hang. Pasian i phat manin Pasian a lian semsem ding hi lo a, amah i phat manin amah a minthang semsem ding hi lo hi. Bang hang hiam cih leh amah a minthangsa hi. Amen. Mi khempeuh, leitung mi khempeuh kipawlin amah i phat kei zong amah a lian khin hi. Amah a minthang khin hi. Ahi hang amah i phat khak manin i leiba a lian pen Topa tawh a pia kha ahih manin mi hamphate hi hang. Halleluiah. Tua manin Samuel sungah kei hong pahtawite, kei hong lungkimsak, kei hong phatte ka lamto ding hi ci ahih manin laptohna ngah dingte hi hang. Halleluiah. Hih bang pawi a pian theih nadingin tuni-in ah i zahtak hi tengah Doctor H. Ginen Cin i lai-at khat ka hih khak man nakpi takin ah angtang mahmah ing. Tulsa hong pai in ah bangbang ahi zong sia aw, Tulsa pastor-te in ah hawh kawikawi ni in ah hih bang Topa'n veina hong pia hi a cih tak ciangin ah ken zong thupi sa thang ahi. Bang hang hiam cih leh dena Sia Mung Tawng genna om bangmah in ah 2005 kumin Zomi 4000, tua lo koi teng hi ta, tua ma kisa 1000 tawh, tuitum ah 1000 aw tawh phatna la kisak ziahziah tak ciangin ah Topa'n Zomite adingin kong honsak in ah gamdang ah mi tampi tak tungin tuni-in eite khempeuh zong tua gah hi hang. Tua ahih manin ah siapa'n ama lunggulhna in bang hiam cih leh US mah panin ah Halleluiah chorus tawh Topa tung lungdam koh ding leiba nei hi hang hong cih teh na khih lua hi ci-in ah siapa i zattang zang dingin ka om khak pen thupha sang kisa mahmah ing. Tua hi-in ah sia teng Tulsa a sia pastor teng meeting nei zelin, meeting neih khempeuh guk vei kinei a, hih tengah Sia Cin tawh nga vei kinei in ah, tua lo ko a tuam in ah khat vei kinei in, khat vei kitam zel, khat vei kitawm zel in ah, khat vei thangah huai zel, khat vei lungkiat huai zel. Tua bang teng tawh hong pai toto, hong pai toto in ah, ahi hang a hun cin tak ciang Topa'n lampi hong honsak hi. Tuni-in ah sanggamte hih tengah den a Sia Mung Tawng in hong ze gen khin in ah, hih tengah Sia Cin tawmkhat ken ka lungdamna le ka zahtakna, ei mi a dinga mi lamdang, mi thupi mahmah ahihna pawlkhat gen nuam ing. Piangthak cih ciang bek hi loin khamangthang vei cih takin vei in ah, Harvest Camp Ministry hangin Zogam khua tampi takah songpi kibot in ah, mualsuangte kisat khamin, salu kihalin, Khazih gam kikek ta hi. Halleluiah. Nakpi takin angtang hi hang. Tua khit tak ciangin ah Zomi itin Zolai kemcing a, Zolai sangah i Zolai bu khempeuh ama bawl hi in ah, tun tak ciang Zomite in Zolai kisim thei peuh leh ci-in Zolai gelh thei bangin kituat hang a, a kizom ding, a kihal ding, a malneu ding, a malgawl ding, comma pa nading, hyphen, apostrophe pa nadingte zong awlmawh loin i ut utin projector-te ah PowerPoint-te gelh in ah, invitation card-te gelh in, i program sheet-te Zolai i ut utin i gelh laitakin, mantakah i gelh theih nadingin Zolai simbu hoih mahmah, tan 1 pan tan 4 dong le namkim bu tawh, paunak tawh, lakam tawh kithuah bu khat zong hong bawlsak lai hi. Tua ahih manin hoih takah en ding hang a, Zolai gelhzia nakpi takin ah i pawlpi ciat panin ah tha kipia in, mantakah i gelh theih nadingin ah hanciam leng i siapa lungdam mahmah lai ding hi cih zong kigen nuam hi hang. Tua hi in ah hih bang mit hong pian theih nadingin ah meeting kitu toto, kitu toto in, Tulsa pastor teng in ah nakpi takin ah advertisement bawl ding cih khawng zong kigel. Tua pian theih loh tak ciangin ah zong a tawpna takteh Sia Thang Boih tawh, Sia Khaipi tawh, kei tawh ko teng thum in bawl ding ci, tua zong piang lo hi lai zen ei ve. Tulsa pastor-te pen Pasian hong zang lua, busy lua mahmah hi ta. Sia Khaipi a man theih takteh a dang khat man lo leuleu, a dang khat a man teh a dang khat man lo leuleu. Tua bang teng tawh November bang hong tung ta. November kha kibawl ding hi ta. Tua takteh November kha tak ciangin ah bang bang hi leh la sin loh phamawh ding hi kici in ah, ko EBC-te bang innkuan nipi tawh buai cih taka buai, la sinna a vengveng a, la sinna tuamtuam om ta hi cianga, lai-atpi pate hong kihel kha lo ci cianin hamsia mahmah ung ei guai. Ahi hang den in phatna la tawh kihel kha ka hih manin ah nakpi takin ah lungdam hi ung. Tuni a hong paikhawm a tate khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua takteh hih banga mi tampi takin phatna la hong sak ziahziah theih nadingin ah hong makaihsak ahi Sia Sian ahi zongin ah, tua takteh Sia Mung Tawng, Sia Lian Tuang, Sia Suan No cihte maw, tuate tungah zong nakpi takin ah lungdamna ko hang, khutbetna hong piaksak ziahziah dih vua guai. Tua khit tak ciangin ah mipite nakpi takin ah lungdam hi hang. Inn vai lo vai tampi tak om, paulap i zon theih nading tampi tak om. Tuate nusia a, biakinn ah Full Gospel ah kisin, hih tengah kisin, mun tuamtuam ah kisin, hih tengah kawmbai ah kisin zel a, nakpi takah tha nong piak man un ah, nakpi takin ah mimal tungah lungdamna hong ko hi ung. Topa'n a zah tampi in ah thupha hong piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah hih dan a meeting ka tut uh tak ciang a, a mun ding zong kilungkham maw, a mun ding koi teng hih ding ci-in ah kikup toh kawmkawm tawh ka kihih uh tak ciangin ah Sia Hau Mung hong om kha hi a. He, Sia Hau Mung in ah zong victory i deih leh zong ken hong ngahsak ding hi ing ci. Tua kilungdam mahmah. Tua khit tak ciangin ah Sia Thang Bawi in aw hih pen ko biakinn kingah ding hi ci-in ah nakpi takin ah hih tengah ZBCM-te tungah lungdamna lianpi ko hang, khutbetna tawh muak ziahziah dih nei guai. Tuni-in ah biakinn phal takah hong pia a, biakinn nuam takah hong zangsak ziahziah ZBCM siate zongin upate, pawlpi mite a kuamah khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah security hong sepsak, mate a pualamah security hong sepsak sanggamte a kuamah khempeuh tungah zong Topa min in ah lungdamna hong ko ung. Tua khit tak ciangin ah media lam panin ah sound system ahi zongin ah live pan ah hong khahsak hi, live stream hong bawlsak sanggamte a kuamah khempeuh tungah lungdamna hong ko ung. Topa in a zah tampi in ah thupha hong piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah usher hong sepsak, nuamtak a biakinn sungah a kisam bangbang hong makaihsak usher sem sanggamte tungah zong nakpi takin ah lungdamna kiko hi hang. Tua khit takteh den tak ciangin ah ei man ding ciah ding i ciah khit tak ciangin tansianzi clean up hong bawlsak ding sanggam a kuamah khempeuh tungah zong Jesu min in ah lungdamna kiko hang. Sanggamte tuni in ah a kuamah khempeuh tungah lungdam hi hang. Ei teng i pai manin ah hih tengah i siapa i lunggulhna le Topa lungkim nading a Hallelujah Chorus tawh i phatna biakpiakna picing taka zo thei i hih manin ah kuamah khempeuh tungah lungdamna kiko hang. Hong pai mimal khat ciat Topa in thupha hong pia henla, a kamciamna om bangmah in amah a phat khate tungah ama lungdamna hong om ta hen. Kei hun hizah hisak ni, lungdam ei. Lungdam ei leh nguai, tu in ah a kizom in ah Hallelujah Chorus sakna hun i sak ding hang a, tua pen amau hong kilep hun sung kawm in ah, tuni in hih lai-ah kielkha mimal kim i biak Topa in a thakin a thupha hong pia ngiat ta hen. Hih den in ah i ap hih labu pen, tua a ap kha teng in ah sum piak kul lo in ah letsong hi ci, tua lungdamna mipi in i pute tungah hong bawlsak Sia Cinte tungah hong kopih vo, khutbetna tawh lungdam ko ni. In ah siate a ngah kha hih lai-ah hong kahto kha teng a hampha suak hi hang cih tua Sia Cin in hong zasak in hong ciam a, nak takpi in ah lungdam. Tuni in ah hih lai-ah hong pai kha khempeuh nakpi takin ah lungdam, Topa in thupha hong pia henla. Den ciangin ah kikhop man ciangin ah inn ciat ah ciah ding hi hang cih tua a thakin ah pulak nuam ing. Inn na tung kim un, cidam takin ah na tung un cih tua a thakin ah i pulak nop thu hi a. Tuni in ah hih lasakna i man tak ciangin ah Sia Kam Mang in ah thupha piakna hong neihsak ding hi. Tua ahih manin Topa in a thupha hong pia henla, tuni in kielkha mimal kim i biak Topa in a thakin ah ama hoihna tawh hong tuam ngiat ta hen.